สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดนนะครับและพี่เด็กก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID Free to Play ประจำปี 2022 กันต่อเนื่องจากสตรีมที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำเควสเทพเจ้านะครับกันต่อใน Chapter 1 Act 2 นั่นเองนะครับซึ่งก็เดินทางมาถึงการโคจรมาเจอกับฉีแห่งบูบูฟาร์มาซีที่ต้องการให้เราช่วยไปล่าโคโคโกสนะฮะสัตว์อสูรเทพนะครับอะไรสักอย่างนะครับโอเคเราจะไปทำเควสกันต่อเลยไปละฉีนี่ครับเราต้องเดินทางออกจากหลี่เย่แบบเต็มรูปแบบเพราะว่าเรายังไม่มีเทเลพอร์ตนะฮะออกทางธรรมชาติมาแล้วเมาส์เทียนหังภูเขาเทียนหังมีซีรีส์มีอะไรหลายอย่างนะครับไม่เป็นไรเอาเควสก่อนตอนนี้ก็ AR 26 ปลายแล้วนะครับอีกไม่กี่ร้อยจะ27ละสวัสดีนาริอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับนั่นแหละคุยจงบาริสต้าไปโอ้ร่วงตรงนี้ดูเหมือนมีปริศนาโอ้มีมอนสเตอร์อยู่ข้างในด้วย มีป้ายหินกุยจงบาลิสต้าเป็นเครื่องมือ Mortal Craftsman Tremendous Degree of Toy ดูแลยากCentury Ugly Head and plunge the world into war once more Craftsman suitable caliber character must be summoned to collect them มันแบบพูดถึงเกี่ยวกับการดูแลแล้วก็การอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับสำหรับคนที่จะมาสะสม structural part namely the beam and bow limb จะ file fold and stack in the storage อยู่ในห้อง storage robust and treat with lacquer one may rest assured that they will remain complete intact as for finely craft part trigger fastener fletching bowstring จะอยู่ในคอนเทนเนอร์ที่แยกไว้โอเค Defense ใช้ป้องกันพื้นที่แห่งนี้จากศัตรูที่จะมาทำร้าย Perform your solemn repair duty Curse be any who would disgrace history of the great machine taking shortcut in their work โอเคก็เป็นคำใบ้เล็กน้อยเกี่ยวกับเนี่ยของที่เก็บอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องปลด puzzle นะครับนี่เราขึ้นไปดูก่อนนี่ไงไปดูซิกุยจงบาลิสต้านี่ครับเหมือนเป็นแท่นไม้เช็ค It's huge! Paimon can totally believe it took an adeptus to build this. But how do you operate this thing? Just think how much strength you would need. It is currently inoperable in any case. This device is broken. นะอุปกรณ์นี้มันพังอยู่นะ Aw, what? It broke?
After millennia of wear and tear, even Adepti contraptions are difficult to maintain. So what are we gonna do? Quick, Mr. Zhongli, use your unlimited high society knowledge powers. You almost make it sound like I'm some sort of bourgeois parasite whose only utility lies in providing quaint pieces of trivia on demand. That said, let me think for a moment. Ah, yes. Spare parts were made for the Guizhong Ballista when it was first built, in case it was damaged in battle. เขาพูดถึง spare part ก็คืออะไหล่นะ As I recall, there is a military supply post from that period somewhere inside the pass. นี่เห็นไหมครับ มีการกล้องแพนมาให้เห็นห้องลับ If we can retrieve the spare parts from where they are stored, we may be able to repair the Guizhong Ballista. One just needs to understand the basic working principles of the device. So, กวยจง what บาลิ you're สต้า saying is that you actually understand the working principles? I have a smattering of knowledge on the topic. With the parts in hand, I could at least tinker with it. จงหลีบอกหาอุปกรณ์อะไหล่มาให้เจอแล้วน่าจะจัดการได้ เมื่อกี้เราเห็นมีกล่องอยู่บนนั้นนะครับ เราจะไปเก็บซะก่อน Where is that supply post? Here, post. ไพมอนหยุดพูดเฉยเลย บนนี้ไม่มีอะไร supply post ก็ห้องข้างล่างนี่แหละ แค่ว่าจะเปิดยังไง มันมีช่องที่เข้าไปได้แฮะ นี่ไงปั๊บงั้นต้องพึ่งเรเซอร์ละถ้ามันจะเป็นกรอบหินแบบนี้ These things useful? เทียบนี่ material ครับ take material อันนี้นะ take material กวยจงบาลิซ่า maintenance material เปิดประตูเรียบร้อยออกมาได้ซ่อมได้ material มาแล้วจงหลีซ่อมเร็ว These parts look useful. One moment. I will try to repair the device. It is done. The Guizhong Ballista is more intricately designed than I thought. Ooh. Now how do we turn it on? It's easy enough. We simply need to do this. Look, it even has a scope. มีสโคป Over ด้วย here we have nothing. And over there, more nothing. อุ้ย Hey! Just what do you think you're doing? โจรมาไง So you fixed up this turret because you're planning to do what exactly? Not a turret. A Guizhong Ballista. Also, kindly state your name before you ask a question. It's just good manners. Are you blind or something? You're looking at the leader of the treasure hoarders, old man. This area is supposed to be chock full of hidden treasures, but you can't get anywhere near them with this thing keeping watch. It might look like any other mechanical device, but trust me, it's got a mind of its own. มันมีวิญญาณเหรอ Last time we approached the mountain, it nearly skewered one of our guys. A few of us risked our lives to disarm it, which amazingly we managed. And then we turn our backs for 2 seconds, and you've already gone and repaired it? The next thing you'll be repairing is your faces, and that's if you get out of this alive. โอ้โห Tut tut. Vandalizing the legacy of an adeptus for selfish gain. Disgraceful behavior. It is not we who need reprimanding, but you.
ต้องลุยแล้วนะครับ ที่แปลกคือไม่ยอมให้เรายืมตัวจงหลีมาใช้ด้วยนะ อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นแบบตัวยืมอะไรอย่างเงี้ยผู้เล่นจะได้ลองใช้จงหลีในเฟสนี้เฉิด No one escapes my sights. Windblade. Go, Barret Buddy. อืม Prepare to be blown away. Get him. Dodge this! The wrong test subject. Picked the wrong test subject. โหหลบมาอยู่นี่คนหนึ่ง Picked โอ้โหมี the อีกครับ wrong test subject. เดี๋ยว Be gone. No escape. Freeze! This one will be frozen in time. Cool it! You're open! Dodge this! Should replace my hammer. These lowlifes didn't know who they were messing with. Troubling ourselves over this rabble is not worth the time. We should focus on our contract with Chi-Chi. Oh, yeah, that! So we've got the Guizhong Ballista working, but where's our Coca Goat? A search using the Guizhong Ballista revealed no significant life forms nearby, save for the usual wildlife. What's more, a contraption built using Adeptus technology should have no trouble detecting an Adeptabeast, as Chi-Chi put it. Which means... จงหลีบอกว่าด้วยกุยจงบาเลสตาเนี่ยที่ซ่อมแล้วเนี่ยมันจะตรวจจับศัตรูได้นะในบริเวณรอบนี้ก็ไม่มีเลยแล้วก็ยิ่งถ้าโคโคโกสเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพลังของเซียนก็กุยจงบาเลสตายิ่งต้องไม่พลาดต้องเจอแน่ๆแต่ทำไมมันไม่มีเลยล่ะก็แสดงว่ามันไม่มีหรือเปล่า Paimon wouldn't go that far. We did something positive, right? We won't solve anything while standing here and racking our brains. Let's return to Boo Boo Pharmacy, explain that we could not find a Coco Goat, and review our next step. ไปบอกตรงๆดีกว่าว่าหาไม่เจอนะ Good idea. We did our best, and that's what counts.
อันนี้ทางลัดนะฮะอ้าวชี้มาแล้ว Forgive us. We were unable to fulfill our end of the contract. We found no trace of the Cocoa Goat Adeptabeast of which you speak. What a disappointment. Don't worry about it. But I feel very disappointed. Aw, poor Chi-Chi. Why does Paimon feel so guilty all of a sudden? ชี้เธอจะต้องการให้ล่าโคโกะไปทำไมเหรอ Cocoa goat milk is tasty. So tasty. Much better than normal goat milk. Only an Adeptabeast could make such tasty milk. I'm sorry. I have a poor memory. I cannot remember the name of the milk. That's why I wrote it down. Where did I put it? Ah, here. This is the name. Coconut milk. เอ้าชี้จำผิดนะ Huh? เอ้า I owe you both an apology. I hastily agreed to what appeared to be an equitable agreement with this zombie child, when perhaps I should have undertaken further due diligence. Never mind, Zhongli. You didn't know. As the Liyue proverb goes, all things are random and, so how are you supposed to predict anything? Literally no one could have seen this coming. Excuse me, everyone. Did Chi-Chi say a bad thing? Oh, sorry, but Paimon's gonna leave the job of shattering this poor kiddo's world to you. เราควรจะบอกว่าโคโคนัทมิลค์นี่มันมาจากไหนนะ No. Impossible. Seems Chi-Chi took this pretty hard. ตัวละครลับ Someone learnt a valuable life lesson today, then. Thank you all for looking after my little Chi-Chi. Might I ask who? Ah, how rude of me. I'm Baiju, boss of the Boo Boo Pharmacy. บายจูนะครับ เป็นหัวหน้าของบูบูฟาร์มาซีและมีวิชั่นธาตุไม้อยู่ที่เอวด้วย Paimon thought Chi-Chi was the boss. Turns out it's some wacko who wears medicinal ingredients around his neck. ไพมอนไปเรียกว่าแบบอะไรนะวัตถุดิบในการทำยาคืองูนะไม่ใช่นะงูตัวนั้นยังไม่ตายนะไพมอน What a sorry state of affairs. This little mascot is even more of a simpleton than Chi-Chi. Ah! The snake is speaking! I prefer to stay silent, but faced with strangers, I must speak, lest you mistake me for an escapee from the medicine cabinet, for I am a living, breathing serpent! Don't mind Chung Sheng. She's a good girl, really. As for you three, communal chaos causing with Chi-Chi aside, what business brings you here? Do you sell everlasting incense in this fine establishment? Everlasting incense? Why, of course we do. Whew, at last, things are finally starting to come together. 3 million mora. Top quality. ฮะ Guaranteed. 3 ล้านโมลาร์ฮัลโหล You might as well just rob the Golden House. Oh, but the Chising have taken it over for now. Security will be tighter than usual. 3 million. An innocuous number in and of itself, though practically speaking, it could be a hard sum to come by. It's a crazy number. We'd never be able to make that much mora. And as for Mr. Zhongli, he's around 3 million short. This is correct. What are we gonna do?
Is this the part where we go crawling back to child? 20 นาทีต่อมา ขำไปแล้ว Coco goat. Coco goat. My sides hurt. Oh my goodness. I cannot believe you fell for that. Hey, less laughter, more sympathy. I'm almost in tears over here. Thank you. That was the best laugh I've had in a long time. In return, I'm more than happy to sort out this mess you've managed to get yourselves into. Excuse me, sir. Dr. Baiju, isn't it? Truly honored. I'm Child, one of the Fatui Harbingers. Forgive my audacity, but I see a great many opportunities for us to collaborate in the future. If Boo Boo Pharmacy needed a stable supply of, say, coconut milk, the Fatui could help by setting up a robust and speedy distribution network. Strange. I knew the Fatui infiltrated businesses with seductive deals, but so much fuss over coconut milk? Coconut milk. Baiju, quick. Chi-Chi wants coconut milk. Ah, yes, of course, Chi-Chi. Anything you want. Thank you, child. I look forward to a successful collaboration in the future. I can give you a discount on that everlasting incense, too. Let's say 2,990,000 more. ลดให้10,000 ฮัลโหล That's like zero difference from 3 million. 2,990,000. Also an innocuous number in and of itself, though practically speaking, it is a whole 10,000 less than the original sum of 3 million. Well, now that this is settled, we must head back to Yujing Terrace. Mr. Child, Dr. Baiju, little Miss Chi-Chi, see you soon. เดี๋ยวนะจงหลียังไม่จ่ายเงินหรือเปล่า ไปแล้วเหรอ ชายจ่ายให้ That lot is an absolute riot. Honestly, I can't remember the last time I laughed so hard. So, you've been eavesdropping, I hope. What have I missed? Yes, Master Child. They spoke of the Qixing taking the Golden House. Well. Ningguang and her Qixing cronies. What else would they be hiding in the Golden House, if not the Exuvia? I apologize, but I warned you, didn't I? As the old Liyue saying goes, the walls have ears. ได้ Everlasting Incense มาแล้วนะครับ ทำไมมันแพงขนาดนี้ What an odd exchange we've had. Well, I look forward to your patronage in the future as well. That sound is the laughter of a man who's found new people to fleece. Consider yourselves warned. This is good. There will be coconut milk from now on. Yes, it's good. What an odd exchange we've had. Well, I look forward to your patronage in the future as well. เนี่ยแปลกจังเลย คุยกับไปจูตรงนี้นะครับ มันเป็นแค่การคุยหลังเควสแต่ว่ามีการ close up เข้ามาเป็น dialog แบบนี้ด้วย That sound is the laughter of a man who's found new people to fleece. Consider yourselves warned. โอ้เป็นอะไรที่แล้วดูท่าการมอง เอา Everlasting Incense กระถางทูบใช่ไหม เอาไปไว้ที่ Yujing Terrace ให้เข้าที่ฮะนี่สารพัดจะต้องยืมนะฮะ กระดิ่ง Cleansing Bell ก็ยืมมา มีหิน มีน้ำหอม แล้วก็กระถาง Everlasting Incense แสดงว่าเมื่อกี้ชายจ่ายตังค์ไปสินะ May the Lord of Geo protect you. Well, as it stands, we've hired helpers, and we've acquired the everlasting incense. The completion of our preparations is not far off. Whew, finally. Well, traveler,
Have you gained anything from our adventure so far? Odd. Which is it, I wonder? The questions that such travels raise are ever so complicated. Well, I'll leave you to ruminate over it yourself. As to remuneration for your help, I've decided to treat you to a meal. โอ้จะเลี้ยงอาหารเหรอจงหลี่ยิ้มด้วยนะครับภาพนี้สวยงาม Oh, yes, don't worry. I will remember to bring the Mora this time. Tonight, I shall take you both to an old hole in the wall, praised throughout Liyue. Hole in the wall? As in a cool restaurant? Indeed. Let us meet near the harbor, at third round knockout. Third round knockout นะครับร้านอาหารที่จงหลี่ชอบไป Quest complete AR ขึ้นมา27แล้วครับ27แล้ว ไม่ใช่ถ่ายรูปรอถึงเวลาตอนเย็นนะจงหลี่จะเลี้ยงอาหารเนี่ยพิธีการของเนี่ย Everlasting Incense Observe the Sensor แพงมากเลยนะอันเนี้ยแล้วก็ Observe the Bell กระดิ่งแล้วก็ observe the perfume อ๋อ3อันนี้คือน้ำหอมโอ้โหอันใหญ่มากนึกว่ากล่องขนมคุกกี้นะฮะ observe the kite observe noctilucustateโอ้โหของแบบอย่างเยอะโอเคเห็นนะครับตอนนี้ AR 27ไปหาจงหลีที่ Third Round Knockout ร้านอาหารประจำจะอยู่ใกล้ๆกับเทเลพอร์ตเลยนะครับจงหลีชอบมาที่ร้านนี้ไม่ค่อยไปร้านอื่น แล้วก็รอให้เป็นตอนเย็นมาแล้วครับเอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรนะป่ะนี่ครับเตอร์ดาวน์น็อกเอาท์คือร้านนี้ Ah, you're here. There's no need to order. I've already done so. Third round knockout is not for lightweights, like those taverns in Mondstadt. Here, the owner does not take such unorthodox orders as fruit juice. I ordered some wine-fermented sweet rice balls for you, if that counts. If it is to your liking, dear customers, I shall continue the tale of Lady Ningguang's Jade Chamber. เขาจะเล่าเรื่องด้วย Hey, there's even a storyteller here. Great atmosphere. Besides fine wine, the excellent ambiance is the reason why this place is so well loved. But when I say ambiance, I refer to a different sort from the one the Tevat travel guide uses to judge other establishments. As you all know, high above the land of Liyue lies a pavilion in the clouds, a palace in the mist. What does it mean to have all-seeing eyes? This, my friends, Lady Ningguang's masterwork that bridges earth and sky. Imagine, the weather is clear.
and you gaze down from the deck on the world below. Behold, the glorious sights of Liyue Harbor, stretching out far and wide. They say that when Lady Ningguang ponders important affairs, she retreats to her jade chamber with none but her 3 closest confidants in tow. Why brings she these trusted 3 to sift through sources, dig through documents, looking for information? Piece by piece, facts and figures paint a picture on the walls of the chamber. But well before the wall is filled, Lady Ningguang's mind is made up. Having made her call, she has every last document shredded, and whoosh, she scatters the shavings out her window. Ah, look at them, how they billow in the wind like a sudden swirling blizzard. As the fragments fall, traces of text flicker before the eyes of the merchants of Liyue, like ink stains in white snow. The saying goes, the rarest treasures in the land are the words brought by the paper snow. For the words of the Tianquan have the power to move mountains, and all throughout the land know it. These are but scraps of paper, and yet they guide Lady Ningguang's hand. Such is their value. Merely grasping 1 or 2 of them will surely gift you a fragment of her wisdom, enough to stay a step or 2 ahead of your peers. Tianquan Ningguang. Feels like we're hearing this name a lot. Liyue locals talk about her. The Fatui hate her. She's most likely the one who hid the exuvia, and we saw her at the rite of dissension. Huh. Paimon wonders what sort of person she is. At last I have found you. Oh, You who returned from Jueyun Karst. Who's there? Wait, I am not with the Millilith, nor am I here to claim your bounty. However, I am an emissary of the Liyue Qixing. My name is Ganyu, secretary at the Yue High Pavilion, and I have come specifically to meet you. Well, in concrete terms, I am the corporate secretary for the Qixing. At the moment, I am serving as Lady Ningguang's special emissary. Ningguang sent you? We were literally just talking about her. My apologies, you who have returned from Jueyun Karst. I am duty-bound and cannot extend my courtesy to you in full. But I have with me a letter from Lady Ningguang. She extends a formal invitation to you in her capacity as Tianquan. She invites you to her palace in the sky. An official invitation? Lady Ningguang said this. Invite her to come here. I wish to meet her. At the Jade Chamber, together we shall snip every one of these entwining dark threads. อ๋อ จบ chapter 2 act 2 แล้วนะครับ And with that, the emissary who called herself Ganyu just disappeared. But we've received an invitation from the Liyue Qixing. Paimon still can't believe it. We'll be meeting people that have way more money than Paimon could ever count. We should be on our best manners. An invitation to visit the Jade Chamber is a rare honor indeed. You'd best be on your way now. But don't forget about the rite of parting. Once you've finished at the Jade Chamber, meet me at Dihua Marsh. ถ้าเสร็จธุระที่เจดแชมเบอร์แล้วมาเจอกันที่ดีฮัวมาร์ชก็คือเมื่อกี้การยูมาเชิญเราบอกว่าหนิงกวงเชิญให้เราไปพบที่เจดแชมเบอร์นะ Don't worry, we won't forget. Dihua Marsh. We'll see you there. แล้วก็บอกว่า Act 3 Chapter 1 Act 3 เนี่ยจะเริ่มนี่เราได้ขวดของ
นักเดินทางธาตุหินมาขวดหนึ่งด้วยครับจงหลีมองคุยด้วยอีกหน่อย Ningguang. Ganyu. I wonder where we will find them amid these dark tides. เรายังไม่ได้ใช้นักเดินทางธาตุหินเลยนะแต่เราได้ขวดธาตุหินมาแล้วนะครับเราเร่งทำเควสมากนะครับยังไม่ได้แบบผจญภัยอะไรในโลกส่วนของหลี่เว่เท่าไหร่ตอนนี้เรา AR 27นะครับ 1,000 ขาดอีก 4,000 EXP มาดูเควสนี่อันนี้ครับ The Floating Palace จะทำได้ต้อง28 AR นะครับ AR 28ก็ต้องไปเพิ่ม AR มาให้อัพถึง28ก่อนนะครับในขณะที่ตอนนี้เราสามารถจะไปเล่น Story Quest ของทั้ง3อันที่ค้างอยู่ตรงนี้ได้หมดแล้วครับทั้งของRazer ของ Deluxe แล้วก็ของซิงฉิวซึ่งเควสเหล่านี้จะช่วยเพิ่มค่า AR ให้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็เควสรายวันก็เช่นกันหรือเควสโลกก็ได้นะครับนี่ Ministry Mission อันนี้อะไรเนี่ยนี่ Ministry Mission เดี๋ยวนะแล้วให้เม็ดCondensed Resin ด้วยครับ Miss You Resource Manager จาก Ministry of Civil Affairs has something to say to you เฮ้ยน่าสนใจอันนี้อาจจะเปิดระบบที่ทำให้เราสามารถจะคราฟตัวระบบชื่อเสียงของหลี่เว่นะก็คิดว่าน่าจะคือการจบ Chapter 1 Act 2นะครับถึงจะปลดล็อกระบบชื่อเสียงหลี่เว่หรือเปล่านะครับสำหรับ AR ตอนนี้ก็27เองนะยังไม่ถึง28เราไปคุยกับ Miss You อันนี้ก่อนนะครับเนี่ยเป็นเควสโลกที่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับเพิ่งโผล่ขึ้นมาเองหลังจากเราจบเควสเทพเจ้า Act 2 ไปเมื่อกี้นี้ Miss You น่าจะคนนี้ใช่คนที่ดูแลระบบชื่อเสียงนี่แหละนี่เป็นเป้าหมายหนึ่งที่เราพยายามจะทำนะครับนี่ไง Miss You นี่ระบบชื่อเสียงเรามีชื่อเสียงพอสมควรแล้วนะถึงขนาดหนิงกวงเนี่ยเชิญเราขึ้นไป7 Chamber แล้วนะครับระบบนี้ก็เปิดมาแล้วครับแต่เขาบอกว่าจะต้อง reputation เนี่ยเลเวล2ก่อนเราลองมาดูซิเรายัง explore ก็น้อยนะครับ200เองเนี่ยเราต้องอัพเวลให้มันถึงเลเวล2ก่อนเราถึงจะทำเควสอันนี้ได้นะครับแล้วเราจะต้องมานี่เลเวล1รับเมนูอาหารเราจะต้องมาเลเวล3ให้ได้เพื่อมาเอาอันนี้ครับ Condensed Resin Craft Blueprint เราจะได้ทำ Condensed Resin เองได้ต่อไปจะช่วยเราประหยัดเวลาแล้วก็ได้รางวัลเป็นได้เมนูอาหารได้ Condensed Resin มาด้วย Condensed Resin ก็คือกลมๆแบบนี้ก็คือเราเอาเรซิน40เรซินอัดเป็น1เม็ดแล้วจะช่วยประหยัดเวลาเราไปฟาร์มเลไลน์ฟาร์มดันเจียนมันจะเหมือนเราฟาร์ม2รอบนะครับโดยการจ่ายด้วย Condensed Resin จะได้ผลลัพธ์เป็น2เท่าโดยไม่ต้องเสียเวลา2รอบได้เมนู Golden Shrimp Ball มาเป็นเมนูที่เครือฉิงชอบนี่นะมี AR ขึ้นไปรับรางวัลเมื่อกี้เราได้คะแนนชื่อเสียงมาเนี่ยลองดูซิว่าได้มาเท่าไหร่ไม่ใช่นะแล้ว AR เป็นยังไง AR 4,000พี่เดคิดว่าเลเวล28AR 28เป็นเป้าหมายที่ต้องการ ไปรับรางวัล Adventure Rank กันก่อนนะที่กิลด์นักผจญภัยนี่ครับรับรางวัลโห
ได้เห็นภาพแบบซูมเอาท์สวยงามเลย นี่ขวดธาตุลมอยู่นี่ขวดหนึ่งครับได้อัพดาวของนักเดินทางธาตุลมแล้วไปเป็น C3 แล้วนะครับอันติอัพ3เลเวลนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเราต้องทำเควสต่อแหละนะครับเรายังจะลุยต่อเควสเทพเจ้าเนี่ยเรายังต้องหยุดก่อนนะครับมาทำอีกทีเนี่ย AR 28ก็คือเป้าหมายที่เราอยากจะไปเลยนะพี่คิดว่าเราควรจะทำเควส Story Quest เหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะได้ค่า AR มานะครับแล้วก็อย่างเควสนี้จะปลดล็อกบอสรายสัปดาห์บอริอัสด้วยซึ่งก็สำคัญพี่เล็กเข้าใจว่านะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับพี่เล็กจะขอเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแป๊บนะครับมาแล้วนะครับโอเคเราจะพักจากลีเว่นะครับลีเว่ ไปที่มอนสเตดนะครับเราจะไปทำ Story Quest The Meaning of Lupical นะครับ Lupus Minor Chapter Act 1 Wolf Territory ไปที่ Wolf Fandom อันนี้กันซึ่งถ้าดูในหน้าต่าง Quest มันจะมี Complete กับ Story Quest อันนี้ Story Quest ส่วน Completeจริงๆมันจะต้องมีเนี่ยแหละเนี่ย3เควสเนี้ยมันไม่มีรูปขึ้นรอให้ปลดล็อกนะครับเนี่ยรูปของดีลุกรูปของเรเซอร์แล้วก็รูปของซิงฉิวไม่เป็นไรป่ะวูฟเฟนดอม
เราไปฮีลก่อนแล้วกันนะครับฟื้นเลือดสักนิดหนึ่งเราก็หยุดจากเควสเทพเจ้าของหลีเย่มีการแบบขั้นสักหน่อยเพราะว่าเกมจะยังไม่ให้เราทำทันทีนะครับให้เราไปเล่นเกมทำอะไรไปพักก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อเนื้อเรื่องให้ไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรประมาณนี้ เรากำลังจะไปเล่นเควสของนายคนนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้รู้จักเขาปะอ้าวพลาดมาอีกแล้วพลาดยังไงพลาดเจอปัญหาต้องวิ่งกลับโถพลาด Prepare to be blown away! โอเคอ่ะไปเราไปส่งของให้ด็อกเตอร์เอดิทอะไรนั้นอย่างนะโอเคส่งแล้วไม่ค้าง เดี๋ยวนะวูฟเฟนดอมแต่ว่าเควสเนี่ยน่าจะให้เราเจอตรงทางเข้าตรงนี้ตรงนี้ Is Wolvendom. People from Mondstadt hardly ever come here. Even though it's not so far away from the city, the environment here is totally untouched. It's a wild place ruled by the laws of nature. It's survival of the fittest out here. Even the slimes around here are huge. Like those super duper massive ones over there. Yeah. โอ้สลามย้ำยักษ์ตัวใหญ่มาก Oh, my Archon! หนีไปแล้ว เด็กหนุ่มที่มาช่วยเราไว้ Thank you. Ah! Wolves! Run! Do not worry. Wolves, friends. But you are? We're just some boring old travelers passing through. Don't smell boring. You smell
familiar. We smell? You smell like Knights of Favonius. They are friends. รู้จักด้วย I am Razor. Are you one of the Knights of Favonius too? I am not. Oh. My wolf pack. They are my family. Your family? Yes, they raised me. We live together. We are family. So many questions. เจ้าชายหมาป่านะครับ They are angry with me. I helped you. Exposed our ambush. Boar ran away. Don't worry. Paimon will get her friend to catch you another boar. She's stronger than she looks. No need. When knights try to help, wolves go hungry. Don't be silly. Wait here. We won't screw this up. Just watch. อ๋อ hunting trap เขาบอกว่าเป็นไอเทมที่เอาไว้จับหมูป่า แต่จริงๆ Keep Tree Chunk of Raw Meat เราไม่ต้องจับก็ได้นะ แต่เราน่าจะได้ไอเทมมาครับ นี่ไง Hunting Trap นะครับ ใช้แล้วหมดไปนะ ใช้วางกับดัก แต่พี่ได้คิดว่าเราให้เนื้อไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปใช้นะ เก็บไว้ดูเล่น Told you we could do it. Thanks, but wolves catch 5 or 6 every hunt. Tonight they go hungry. Oh. Don't worry. You tried. At least you did better than other knight friend. The red one. Bernie girl. If she was here, whole mountain is fire. Can't catch even one boar. I must go now. Here is not safe. Careful. Always watching. เควสนี้ก็เหมือนฝึกให้เราแบบมีการล่าหมูป่า What a weirdo. Bernie girl? From the Knights of Favonius? What is he? Who do you think it is? เปิดเควสแล้วครับ The Meaning of Rubical หาแอมเบอร์แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราเดาว่าจะเป็นแอมเบอร์หรือเปล่านะแอมเบอร์อยู่ที่มอนสเตทเบอร์นี่เกิร์ลใครกันนะแอมเบอร์ละมั้งนี่ไงแอมเบอร์ Hi, Paimon. Hi, Traveler. What can I do for you? Hi, Amber. Amber, do you know a wolf boy from Wolvendom? Who? He said you guys hit it off like a mountain on fire. What on earth are you talking about? Strange. He said he would wait for you at your regular spot. Did you lose your memory or something? My memory is fine, but you've been eating magic matsutake again, haven't you, Paimon? I have no idea what you're talking about. แอมเบอร์ไม่รู้จักนะฮะ Magic matsutake? Remind me what color they are? Purple. Paimon may have had a couple the other day. But that's not the point. Paimon's not loopy. Do you really not know that boy that lives with the wolves? I don't know what you're talking about.
But on the subject of wolves, I've been investigating something recently. In the past, the wolves never dared venture outside of Wolvendom, but now they're getting braver. I heard they attacked a cart fleet near Drunkard Gorge. อ๋ออ่านว่า Gorge นะครับไม่ใช่ George นะ Gorge Drunkard Gorge If you have time, could you come and check out the situation with me? Awesome. I knew I could count on you. Let's go. เขาต้องไปช่วยอยู่แล้วแหละ ไป Drunkard Gorge โอ้ตรงนี้เอง Look, up ahead. Something's happening. Oh. That ain't no wolf pack. Looks like it's the hilly trails attacking the carts after all. Huh. Not such a mystery after all. Enough talk. Let's go help out. Freeze! Don't get frostbite. Bless you. Piece of cake. So, the hilly trolls have been starting to flex their muscles on the back of the wolf scare. That's right. But I must say, if you think the hilly trolls are a nasty lot, the wolves are even worse. They attacked Springvale this morning. Springvale? That's crazy. It's unheard of. I thought I would take my chances on the road after the wolves had their fun. I never thought the hilly trolls would show up too. We should head there soon and see how bad the situation is. But first things first, you should assess the damage to your cart. Does it still work? I'll take a look. Ravage by Wolf Talk to Draft ไปคุยกับ Draft ครับ เป็นยังไงบ้าง Draft คนเดียวกับเควสเซียงหลิงนะ โอ้ คนโดนหมาป่าทำร้ายเหรอ Oh dear. This is awful. Poor lad can't even stand. That's terrible. Except he's not actually injured. Right. It's awful. The wolves frighten him เขา so แค่ตก badly ใจ that he's นะไม่ได้ paralyzed with โดนมี fear. แผลอะไรเลย That really is awful. Do you remember any significant details of what you saw? I've never seen a wolf in my life before today. It was terrifying. No details then, huh? Let's investigate the area again. ไปตรวจสอบ area ไปครับ อันนี้เลยแอเรียมานะครับ เกมก็จะพยายามชี้ให้เรากลับ นี่ไง These claw marks. From them, we can tell the number and size of the wolves. This time, there were at least 2 wolves. And they must be
Yes, yes. They must be at สูง2 เมต least รเนี่ย 2 meters high. Hey, wolves are mysterious creatures. It's not like you see them every day. ต้องหาหลักฐานอีกนะฮะก็คือหาแสงสว่างนั่นไง This is a wolf's tooth. โอ้ฟันเหรอ He must have smashed into the door when he pounced. Anyway, seems pretty lucky how no one in the village got seriously injured. It's time to deliver. นี่ไงแอมเบอร์ Wolfer. I heard ข that น in หมา Liyue ป่า they make calligraphy brushes out of this stuff. The color looks nothing like Mondstadt Wolfer, based on what the books say. Could it be that they're from somewhere else entirely? Hair looks different at every place on the body. Same applies to wolves. You don't know where it's from. อ๋อหรือมันจะเกี่ยวกับหมาป่าไอหมาป่ากัดกร่อนที่เป็นตัวการนะ ไม่แน่ใจ But look at this. Another hair. But what's that stuck to it? It's the seed of a wolf hookberry. Look, there are little hooks on the seed. The only places this grows in Mondstadt are Wolvendom and Bright Crown Canyon. So it's Wolvendom wolves after all? From that area, yes, but it could be that there are other wolf packs encroaching on their territory. This doesn't tell us everything, but it does give us a strong lead, enough to start investigating. I'll go and see to the villagers before we head off. โอเค ต้องไปปลอบใจเหล่าชาวบ้านนะฮะ How is your investigation coming along? What? You're standing! Yes, I see. I have recovered, thankfully. I managed to claw my way back out of the depths of hell. So, Knights of Favonius, what have you found out? From inspecting the wolf fur left at the scene, we can tell that the wolves came from Wolvendom. Beyond that, we don't know anything. But please remain calm. I will head to Wolvendom shortly and get to the bottom of this. The Knights of Favonius will not allow this danger to continue any longer. Good. Better late than never, I suppose. How rude! In the meantime, we'll just have to keep dealing with this on our own. Please, don't do anything stupid. We do things a bit differently around here. You Favonius lot probably aren't used to it. They will pay for what they've done. โอ้เขาจะแก้แค้น Goodbye. เขาจะไปแก้แค้นพวกหมาป่า It's awful. Really is. What is? Their future outlook, I mean. Young people can be so impulsive sometimes. If it's not too much to ask, I hope you can keep an eye on them. Stop them from getting into trouble. It's no trouble. That's what we're here for. Even though that guy really isn't much of a charmer. Leave it to us. Off to Wolvendom we go! ไปลุย ฟ
เฟสชูเซนลูปิคอลไปวูเบนดอมนะครับเราก็มาตรงนี้เลยWho's there? Chill out, Razor. It's only us. You are also Knight? So, you don't know each other after all? No. This girl also red, but not so burny like other girl. This is starting to make sense. Is this the wolf boy you were talking about? Correct. His name is Razor. Help me out. With what? No time. I sent Lupa call away. People coming. Bad people. Those guys from earlier? I understand, but first, I have a few questions. I smell blood. Quick! Blood? I hope the wolves didn't attack those idiots. ต้องรีบไปช่วยแล้วครับหมูสวัสดี Windblade! แปะเนี่ยไม่ต้องใช้กับดักหรอกนะครับ ตีเอาดีกว่า Blood droplets. Not human blood. Wolf blood. Lupa call blood. Lupa what now? Are you gonna tell us what it means yet? Lupa call is family fate gave me. When wolf accepts human as its own, or human accepts wolf, that is Lupa call. Sounds like gibberish to me. That's strange. Where does the word come from? Surely it wasn't made up by the wolves. It's just the name he gave. Who's he? Guardian of this land. Wouldn't that be Barbados, though? He is the ruler of Mondstadt. Enough! Another clue. Follow me. Hey, wait! This is your chance to prove your innocence! He's already gone. Windblade! Oh, เจ้าหมาป่า This is him. We find his blood. Bad men did this. How terrible. I do agree that it's awful, but that doesn't change the fact that... We didn't attack village. Not us. A black wolf and his pack. Not from here. They tried to take over land. They broke the code. Black Wolf. Whose code? Guardian of this land. That's now the second time you've brought that up. Tell us who that is. I take Lupa call further in. Follow me. Maybe you see. เข้าไปลึกขึ้นในวูเบนดอม
เนี่ยนะครับไปต่อขออภัยด้วยนะครับวันนี้แบบกระแอมกระไออะไรค่อนข้างเยอะ Whoa, if that one from earlier was 2 meters high, imagine how high this one must be. Whoa. What's this? They're so huge. Help me collect these. Aren't those wolf hook seeds? Crush them. Put on wound. Bleeding stop. อ๋อใช้ห้ามเลือดได้ It's true. Wolfhook seeds have a liquid coating that not only functions as a mild painkiller, but also has a hemostatic effect. I read that in a book. Why? I have no idea. Hooks help seeds move. Liquid stops pain and bleeding. Animal doesn't feel hooks. They take seeds far away. Purple teacher told me so. I Purple stay here. teacher น่า Take จะหมาย care ถึ of งลิ this ซ่า one. I answer Red Girl's questions. Right. And if that lot does come back, I doubt they will try their luck against a member of the Knights of Favonius. Your wolf friend is not clear of my suspicion just yet, but we'll still need to fetch those seeds. หาวูฟฟุกมาให้เขาครับ ซึ่งเราเก็บมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาให้เลย เอาแค่อัน Looks เดียวเอ like ง this can use to stop bleeding. เราเก็บมาระหว่างทางแล้วนะครับ Gave Wolf Hook to Razor We're back. Have we got enough? Yes. Razor was just telling me about the Wolven Code of Conduct. Mind-blowing stuff. Thank you. We've looked everywhere and haven't seen any other wolves. Yep, that's wolves for you. The one we managed to capture must have been sick or something. What are you doing here? Revenge. It's him! The one who was raised by wolves! Huh? So, it was you. I should have known wolves aren't smart enough to be behind this. I can't believe you would help wolves plot against humans. They throw you some scraps and you treat them like kin? Have you forgotten what you are? Enough! Yeah! You can't talk about Razor like that! The Knights of Favonius are gonna let this guy off? We did not raid village. What is this disturbance to which I awaken? Oh. This is no offering to Boreas. Not only do you come from my kind, so too do you fail to recognize your own transgression. I will not stand.
Please, come. You seek to protect these outsiders, Razor. You cannot tame my fury. You must clear their name with your sword. Show me what your humans have taught you, and bear your claws of steel. Dodge this. ผมจัดการบอเรียสนะครับ Dodge this. มาบัฟบัฟ Oh, so. อิมมูนหมดเลย โอ้โหโดนเต็มโอ้โหโดนเต็มโอเควิ่งแล้วครับเข้าเฟส2อันนี้ก็คอยหลบ จริงๆเขาต้านทานลมนะแล้วก็น้ำแข็งด้วยนะถ้าไม่มีเกราะก็นะฮะลำบากโอ้โหหนีสุดยอดเทพมากครับพี่โอ้โหวิ่งอีกแล้วโอ้เรเซอร์มาช่วย It's just like he said. An outside wolf pack coming in and breaking the rules. They will reap what they have sown. But Razor, you must not get involved. This is for the wolves to settle between themselves. You fight not with claws, but with the sword. You strike not with teeth, but with lightning. You are human, Razor. I am not like them. I don't belong.
is a matter for the wolves, and the wolves alone. And you are Razor's Lupercal amongst humans. Your nobility stands out against others of your kind. If you ever wish, you may train with me. เราสามารถจะมาเทรนกับเขาได้อาทิตย์ละครั้งนี่แหละ I have nothing further to say. May we meet again, Razor and company. Hey, Razor, what's that look for? Why don't you come to the city for a few days? Yeah, you have a friend in Mondstadt anyway, right? You know, that red Bernie friend of yours? You're not safe in the wild anymore, but I know that you don't want to hurt them. I'm fine. Don't worry. But I'm not city human. But also not wolf. Thank you, traveler. Paimon and other red girl. Hey, we've been with you all this time, and you still don't even know my name? Goodbye. ไปซะแล้ว นี่จบแล้วครับ Story Quest ของ Razer นะครับ ก็ค่า AR เราก็ขึ้นมานะครับ 2,295 แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่เราเนี่ยคือบอสรายสัปดาห์ตัวที่2ครับนะครับซึ่งเราจะมีตัวแรกเนี่ยคือมังกรซอมเทเรอร์คือดาวารินนั่นแหละนะครับแล้วก็อยู่ในปราบปรามคืออันนี้ครับลูปัสบอริอัสโดมิเนเตอร์ออฟวูฟก็จะเป็นบอสรายสัปดาห์อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งจะปลดล็อกเมื่อเราทำ Quest Story ของ Razer ครับดังนั้นเนี่ยเราก็ดูเรซินก่อนตีจะมีลดราคานะครับคือ3บอสละ3เหลือแค่30จากเดิม60เรซินก็พอตีด้วยนะ กำลังคิดว่าจะตีเลยดีไหมหรือจะไปทำอาหารมาก่อนเดี๋ยวไปทำอาหารมาช่วยหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าเรายังอัพเลเวลไม่ได้สุดนะรู้สึกว่าอาหารน้อยทำซะหน่อยแล้วตัวละครเราเอาคิดก่อนนะครับตัวละครลิซ่าก็แค่20ลมเนี่ยคือลำบากเลยนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้เลยได้หนิงกวงก็ดีนะจริงๆหยันเฟยก็คือดีมากไฟฟ้าก็คือดีเหมือนกันไฟคือดีนะฮะไปโตมีเกราะแต่สมุดเราจะได้สักแค่ไหนพี่ได้คิดว่าจะปั้นยิงไกลดีกว่านะครับปั้นยิงไกลน่าจะดีหยันเฟยหรือหนิงกวงดีนะหยันเฟยไหนดูสิจะเลเวลได้สักแค่เท่าไหร่32เหรอ116เล่มนะครับเลเวล39กำลังคิดว่าระหว่างหนิงกวงกับหยันเฟยเราจะปั้นไข่ดีถ้าหนิงกวงก็ได้แต่ไฟถ้าหนิงกวงก็ใช้ได้ทุกธาตุเพราะเป็นธาตุหินสร้างเกราะได้ด้วยหนิงกวงก็จะดีตรงเกราะเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีตัวละครสร้างเกราะนั่นสิหรือจะเปลี่ยนเป็นหนิงกวงหยานเฟยจะเอาไปตีบอสไฟฟ้าได้แต่หยันเฟยไม่ต้องอัพเวลก็ได้ถ้าจะเอาไปเก็บตอนท้ายบอสไฟฟ้าเปลี่ยนใจมาปั้นหนิงกวงแทนน่าจะดีคิดว่า
เพราะว่าน่าจะคือเอาไปตีได้หลากหลายดีครับงั้นเราจะอัพหนิงกวงแทนนะครับไปที่39 28 29โอเคปรับ3839แล้วเสร็จปุ๊บก็ใส่อะไรดีล่ะหนังสือมังกรเหรอหนังสือมังกรยังไงก็ควรอัพเวลมันให้ใส่หนังสือมังกรก็ยังบัฟแอตแทกได้ด้วยแล้วก็เผื่อสร้างเกราะได้สวัสดีแคปคุงนะครับแล้วก็ Artifact Talent ต้อง Ascension ก่อนโอเคแล้วถ้าจะมีเรเซอร์ไว้มีหนิงกวงน้ำแข็งเนี่ยก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ในกับบอริอัสน่าจะเอาไฟกับไฟฟ้าไปแทนดีถ้าเอาไฟไปแทนเอาหยานเฟยไปแทนอีกคนคือมีคนใช้เวทเยอะๆเลยนะฮะอันติหยานเฟยเป็นระเบิดแต่ถ้าอันติของลิซ่าเป็นพื้นที่แต่ว่าบอริอัสมันจะกระโดดหนีนะแต่ลิซ่าก็ดีนะเอาไงดีครับหยานเฟยอีกตัวดีกว่านะครับหรือจะเอาบาบาร่าเอาตัวฮิลยังไม่มีตัวฮิลในกรณีนี้นะเรามีหนิงกวงบาบาร่าเรเซอร์แล้วก็แอมเบอร์ดีไหมพี่เดว่าอาจจะต้องอัพบาบาร่าแล้วครับเป็นตัวฮีลเลอร์ตัวเดียวของเรา12ไป7 6 6 38 39แล้วก็ให้บาบาร่าใส่ Sacrificial อัพแล้วก็ Sacrificial ต้องอัพเลเวลเบรกได้ด้วยโอ้สุดยอด Ascend เลื่อนขั้นแล้วก็อัพต่อเลยครับโอเคArtifact เราใส่ไว้แล้วนะครับTalentยังอัพไม่ได้เช่นกันตามนี้ทีนี้ก็ทำอาหารด้วยเราต้องการอาหารฟื้นเลือดไก่น่าจะดีนะใช้บาบาร่าทำออโต้คุกสัก15โอเคแล้วก็อันนี้เพิ่มพลังป้องกันจิวเวลรี่ซุปใช้เต้าหู้300 วิทำสักอันแล้วกันเอาไปใช้เฟสหลังแล้วก็พลังโจมตีเหรอ satisfying สลัดเพิ่มพลังโจมตี
โอเคไหนดูฟางอาหารหน่อยมีเอาไว้กินเพิ่มเลือดนะครับมีชุบชีวิตก็เยอะอยู่ไข่ดาวก็ใช้ได้เพิ่มพลังโจมตีก็มีลูกชิ้นนะ Radish Fried Radish Ball ลูกชิ้นทอดเพิ่ม Attack 81อันนี้เพิ่มคริเรทน่าจะใช้คริกับ Attack น่าจะใช้ซ้ำกันไม่ได้ไหมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าใช้ Attack แล้วใช้คริบัฟจะสอนกันหรือเปล่าที่เรียกว่าน่าจะสอนนะนี่อะไรโอเคไม่มีแล้วเดี๋ยวเรามีเหรอเราไม่มีคริสตัลเฮ้ย2คริสตัล2คริสตัลมาจากไหนคอนซูมไม่มีเราไม่มีนะเราไม่มีคริสตัล0โอเคตกใจหมด ID นี้เป็นฟรีทูเพลย์นะครับไม่มีการเติมใดๆทั้งสิ้นอ่ะตามนี้ไปลุยเราจะไปตีบอริอัสเป็นครั้งแรกนะครับสวัสดีทุกคนที่ชมกันอยู่ด้วยนะครับอยู่กับพี่เดนแอนเดย์นะครับผมก็เปลี่ยนปาร์ตี้ตัวเอกธาตุลมนั่นสินะเราไม่เปลี่ยนตัวเอกเป็นตัวเอกธาตุหินก็สร้างโล่ได้เหมือนกันทำดาเมจได้ด้วยลืมคิดเรื่องนี้บาบาร่าหนิงกวงเลเซอร์แอมเบอร์ใช้อันนี้แล้วกันนะครับก็จะมีตัว DPS หลักเป็นเรเซอร์แล้วก็มีแอมเบอร์ตัวที่2แล้วก็หนิงกวงแล้วก็บาบาร่าตัวที่4 Leave it to me ใช้ปาร์ตี้นี้แทนเน้นยิงระยะไกลเฮ้ยมีสัญลักษณ์แร่โอเคหนิงกวงมีพรสวรรค์ติดตัวพิเศษนะครับที่จะช่วยชี้ตำแหน่งแร่ในได้ทุกเมืองเลยทุกเมืองทุกแมปขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปแร่เล็กๆนะครับอาจจะเป็นแร่น้อยๆไม่ใช่สายแร่ขนาดใหญ่แบบที่เราไปถามช่างตีเหล็กถ้าเราทำคริสตัลไลซ์ตกผลึกได้ก็น่าจะพอต่อสู้ระยะประชิดได้ไม่งั้นไม่ได้เลยนะครับโดนตะปบกระเด็นตลอดเวลาก็ต้องยิงเอานะครับจะยิงด้วยธนูหรือจะยิงด้วยเวทลองดูแล้วก็ต้องอย่าเอาลมกับเอาน้ำแข็งไปนะน่าจะไม่ไหวเนี่ยครับพุกก็อยู่แถวๆนี้แหละมาแล้วมาฝึกแล้วครับเพิ่มพลังป้องกันลืมจะไปกินทีหลังลืมเฉยนะครับไหนดูซิถ้ากินคริติคอลมันจะทับไหมทับครับมันขึ้นแค่ไอคอนเดียวแสดงว่ามันทับรูปดาบคือได้1อันเท่านั้นนี่เขาเลเวล42นะคือเราเอาเลเวล39มาตีนี่ก็โอ้โหยังโดนยังเบาครับอย่างเบาอย่างเบา
ข็งอีกต่างหาก Give up. ไม่น่าจะเวิร์ก Give up. ไม่มีผลึกกรอบนะไม่น่าจะดีนะอย่างนี้เรามีเทคนิคหนึ่งนะฮะ เรามีเทคนิคการโกงลองสิโอ้นี่ไงมันมาแล้วปั๊บโอเคไปแล้วครับอุ้ยเสียเลือดด้วยลองดูก่อนนะลองดูโอ้ยกระโดดขึ้นมาข้างบนรีเซ็ตนะโอ้โหอันนี้คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีการมายิงเฮ้ยทำไมเหมือนอ๋อแอนิเมชันขึ้นแต่จริงๆคือไม่ได้นะครับห้ามแอบยิงฟรี โอเคพี่เดชว่าเราควรจะต้องไปทำตัวเองให้แข็งแกร่งกว่านี้นะฮะดูแล้วแบบดาเมจก็เบาคืออาร์ติแฟกต์ก็ยังไม่ได้ตีนะครับใส่อาร์ติแฟกต์แบบ+0เนี่ยนะครับไม่ได้ตีมีอาวุธกับอะไรพวกนี้เท่านั้นเองซึ่งก็บอส40กว่านะครับเลเวลเราก็ตามหลังเนี่ยก็จะเสียเปรียบแล้วล่ะลองดูนะครับงั้นก็อันนี้ยังไม่ผ่านไม่เป็นไรอ่ะเราก็ไปทำตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วค่อยมาท้าทายเขาใหม่ก็ได้แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีอย่างนี้แหละนะครับการแบบยิงจากด้านบนแล้วก็บอสจะไม่สามารถขึ้นมาได้เดี๋ยวนี้คือบอสปรับแล้วนะครับ สามารถขึ้นมาได้แล้วมีการรีเซ็ตว่าถ้าเกิดเลยระยะปุ๊บเนี่ยก็จะรีเซ็ตเลยนะครับเพื่อไม่ให้แบบผู้เล่นแบบโกงเอาเปรียบนะโอเคงั้นสำหรับบอสรายสัปดาห์อันนี้ก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเราลุยกับ Storm Terror ได้แต่ Storm Terror เนี่ยก็จะยากขึ้นด้วยนะเพราะว่าไม่ดันเจียนเนี่ยมันไม่สัมพันธ์โดยตรงกับระดับโลกแต่บอสอย่างบอสหมาป่าเนี่ยจริงๆเป็นบอสรายสัปดาห์ตัวเดียวเลยที่จะเก่งขึ้นตามระดับโลกนะครับเพราะว่าเขาก็ลักษณะเขาคล้ายบอสโลกเพียงแต่ว่าตีได้แค่ทีละครั้งเท่านั้นไปเราไปทำเควสดีกว่านะครับเราไปทำเควสต่อดีกว่านี่เควสดีลุกนะครับเดี๋ยวมาดูฐานะ AR นิดนึงตอนนี้27 2,295นะครับก็ขาดอีกประมาณ 3,000 อ่ะเกือบ 3,000 จะไป28หรือจริงๆพี่ได้คิดว่าถ้าจะลองใหม่นะหนิงกวงเนี่ยเบาแล้วยังเบาอยู่นะครับด้วยหลายๆเหตุผลถ้าเราเปลี่ยนเป็นปฏิกิริยาเหรอ2 ไฟฮีลเลอร์เปลี่ยนตัวเอกเป็นธาตุหิน
แล้วก็เอาบาบาร่าไปฮิลจริงๆเราต้องการเกราะนะครับถ้าเราจะใช้เกราะของเปยโตถ้าเราเอาตัวเอกแล้วก็เรเซอร์ไม่เอาแอมเบอร์เปยโตเรเซอร์แบบนี้จริงๆเปยโตเรเซอร์ก็จะซ้ำกันนะฮะซ้ำกันเราจะปั้นเปยโตยังมีทรัพยากรไหมIf you ever want to trade tactics, I'm always ready. ได้อยู่นะ18เพราะว่าเปยโตเนี่ยคือสร้างเกราะเองได้ครับซึ่งเกราะก็จะช่วยได้เสร็จปุ๊บแล้วก็อาวุธเหรอสลับใช้อันนี้แหละแล้วก็อาเลนยังอัพไม่ได้นะครับแล้วไปเปลี่ยนนักเดินทางเป็นธาตุหินไปหาเสาจงหลีเดี๋ยวจะไปท้าทายกับบอริเอสอีกรอบหนึ่งดูซิว่าจะเอาลงไหมแต่รู้เลยน่าจะไม่ชิวนะ ถวาย5 เม็ดถวายเลยอุ้ยขึ้นเวลด้วยเยี่ยมได้อะไรมาบ้าง10 พิโมเจมได้หิน Stone of Remembrance นะครับได้ AR มาด้วย120 Resonate Vigio โอเคเอาละทีนี้เรายังอัพดาวได้ด้วยจากการที่เราทำเควสนะครับทำให้เราได้ขวดมาแล้วขวดหนึ่งเราก็จะได้ดาว1ครับเขาบอกว่า Wake of Earth จะมีต้านทานการโดนขัดจังหวะ Wake of Earth ก็คืออันติโอ้โหสมุดไม่มีเลยจ้ามีแต่อัพโจมตีปกติโอเคอัพปะลุยลองดูไปลองใหม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนบาบาร่าไปเสริมทัพซะหน่อยนะฮะเผื่อฮิล We can do this. โอเคไปลุยนี่ช่วยกันได้ด้วยนะก็ถือว่ายืนหลบได้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องลองดูแต่ธาตุลมก็เอาไปสู้กับหมาป่านี่ไม่มีประโยชน์นะฮะทำอะไรมันไม่ได้หรอกเฮ้ยล่วงไหมแต่ว่าบาบาร่าเนี่ยการฮีลจะต้องเจอปัญหาเรื่องติดแข็งแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมาป่าเฟส 2เขาจะเป็นน้ำแข็งแล้วบาบาร่าเราทำให้ตัวเราติดสภาวะน้ำนะครับแต่ไม่เป็นไรลองดูก่อนไป
ดสอบความสามารถนี่เลเวล42 570 นะฮะLet the show begin. เอาเนี่ยไงติดแข็งBet you can't keep. Not bad. No one โอ้ escapes โห my หลบ sights. สุดยอด I'll race you there. วิ่งอยู่แล้วครับจริงๆมันควรจะวิ่งตอนเลือด 50%โอ้โหโดนเต็ม Let's dance. เอ้าแข็งอีก สุดยอดไปเลยจริงๆอัดกันเลยวะ That's cheating. โอ้โหปล่อยน้ำแข็งยิ่งสู้กับมันนานยิ่งเสียเปรียบนะครับตัวนี้มันจะยิ่งมีท่ามีอะไรต่างๆ โอ้โหปีนขึ้นมาเลยเว้ยโอ้โหไม่ทันไปแค่207โอ้โหพุ่งชนนี่ไม่ทัน Cheating. โ
เข้าเฟส 2แล้วเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยนี่คือเฟสน้ำแข็งนะครับจะเริ่มมีค่าโหขึ้นดูสิเคลื่อนไหวช้าลงน้ำแข็งตกตลอดเวิลด์มาด้วยNot bad. Drop. เอาละได้เกราะละ I'll protect us. Go, go, Baron Bunny! โอ้โหไอ้โตจะตายโอ้โหเราเคลื่อนที่อย่างช้าเดี๋ยวจะมีลูกมันออกมาช่วยด้วยนะครับ Let's dance. ไม่น่าจะรอดเราไม่น่าจะรอดมาเราจะสู้ตายเดี๋ยวนะยังกินได้ไหมเนี่ยพอกินไปนะฮะอาหารมันจะเริ่มอิ่มDrop. หนี Keep up with me! Shame! Haven't won yet. สเวิร์สู้เราเดี๋ยวนะ Bet you can't keep up with me! Not so hard! แย่แล้วโอ้โห70กว่าเดี๋ยวอิ่มแล้วกินไม่ได้แข็งอีกฮัลโหลหลบได้หลบได้หลบได้ลมมันมีช่องให้หลบนะครับหนีโอ้โหอย่างช้านี่ไงลูกมันจะออกมา
เดี๋ยวกินอาหารได้ยังโอ้โหน้องหมาน้อยก็ยังดีวะน้องหมาน้อยปั๊บหลบหลบที่ช่องลมนะฮะปั๊บโอเคลุยเปลี่ยนตัวดีกว่าไปเย้วู้สวัสดีน้องเลจ้ะ อันนี้คือฝืนนะเขาเรียกว่าไม่ไหวยังจะฝืนเราพยายามสู้กับบอริอัสนะครับเป็นครั้งแรกนะตอนแรกก็ปรับทีมเข้ามาดาเมจไม่ถึงอาร์ติแฟกต์ยังไม่ตีบวก ความพร้อมมีน้อยนะครับตัวละครยังไม่เบรกแล้วก็สุดท้ายก็ไปปรับทีมใหม่นะครับแล้วก็ทำอาหารมากินคือแบบเปลี่ยนทาวเวลเลอร์เป็นธาตุหินคือลุยดูนะครับมันก็ลำบากแหละเอาจริงมันไม่ต้องลำบากขนาดนี้นะครับถ้าเราปั้นตัวละครเรียกว่าเต็มที่ในเลเวลที่เราทำได้เช่นตอนนี้เลเวล50นะครับเรามาสู้กับบอริอัส42เนี่ยมันก็จะไม่ลำบากขนาดนี้แต่ดาเมจอันนี้มันก็ตีเข้าน้อยเพราะว่าเลเวลเราต่ำกว่าบอริอัสอีกนะฮะ39โดยเฉลี่ยอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการกดรับรางวัลอันนี้ครับจะทำได้แค่อาทิตย์ละครั้งต่อบอสรายสัปดาห์แล้ววันนี้เราก็มาทำเควสเพื่อปลดนะครับปลดล็อกให้เรามีบอริอัสสามารถจะตีได้ทุกอาทิตย์ละก็เรียกว่าสุดๆครับสุดๆนะแต่ก็ได้พบว่าเนี่ยเห็นไหมครับขนาดไม่พร้อมนะครับแล้วมันก็ลำบากเนี่ยแต่แอมเบอร์ก็กลายเป็นว่าเป็นตัวแบกเพราะว่าปัญหาของการตีหมาป่าบอริอัสเนี่ยเขาตะปบแล้วเราจะกระเด็นถ้าเราหลบไม่ทันนะครับไม่ว่าจะใช้ไอเฟรมหรือว่าจะกดไอเฟรมกดวิ่งหลบเนี่ยมันก็กระเด็นก็เสียเลือดแล้วก็เสียเยอะอีกใช่ไหมครับแล้วสตามิน่าก็ไม่พอใช้ นะครับวิ่งก็หมดแล้วก็โจมตีประชิดได้ยากถ้าไม่มีเกราะอย่างถ้าใครมีโล่นะครับหรือมีจงหลีเนี่ยมันก็จะไม่ยากขนาดนี้เพราะว่าสามารถจะไปยืนตีประชิดได้เลยไม่กระเด็นนะครับแต่เนี่ยอย่างเงี้ยกรณีที่เราไม่มีโล่นะครับหรือมีโล่แบบเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีโล่ก็ต้องหลบสุดๆนะครับหรือว่าใช้การโจมตีระยะไกลซึ่งบอสก็จะมีการยิงดาเมจออกมามีท่าต่างๆเพื่อจะมาเอามาสู้กับเราแต่จะเห็นว่าท่าตะปบที่เป็นลมมันจะมีช่องว่างให้เราหลบถ้าเราเดินหลบช่องเราก็ไม่โดนเลยดังนั้นถ้ามันใช้ท่านี้ตลอดเรายังทำดาเมจได้เรื่อยๆจากการยิงธนูอัดนะครับในเมื่อชาร์จยิงมันลำบากพี่เด็กก็ยิงปกติเลยนะครับยิงอัดเลยก็เอาวิธีนั้นแหละเนี่ยสุดท้ายก็เอาลงจนได้นะครับก็เหนื่อยพอสมควรแต่ก็ถือว่าเป็นการลองคือสมมติว่าวันนี้ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเพราะเรารู้ว่าเรายังปั้นตัวละครเราไม่เต็มที่นะครับเราก็แค่กลับไปปั้นตัวละครเราให้มันเก่งขึ้นแล้วตัวเลือกตัวละครที่เด็กก็ยังไม่ได้เยอะเหมือนกับไม่ได้คิดไว้เลยว่าจะเอาตัวอื่นมาลุยแทนแล้วตัวทำเกราะก็ไปคาดหวังกับธาตุหินแต่ว่าบอริอัสมันไม่ดรอปมันไม่ดรอปคริสตัลนะครับคือยังไม่เจอจังหวะที่แบบเราปายังไม่ถึงเฟสน้ำแข็งมันไม่มีผลึกลงมามันไม่มีเกราะลำบากนะครับถ้าสร้างเกราะเองไม่ได้ก็ใครมีโทมะอย่างเงี้ยก็ทำเกราะได้ดีพี่เดว่าน่าจะง่ายกว่าแต่จริงๆส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยมีปัญหากับหมาป่าหรอกนะครับคือมันจะเป็นปัญหาของผู้เล่นใหม่ที่ยังแบบอย่างเงี้ยคือความพร้อมน้อยอะไรเงี้ยกับตัวละครอะไรต่างๆน่าสนใจนะวันนี้เราอย่างน้อยอาทิตย์นี้เราตีบอริอัสได้แล้ว1 ครั้งนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนตี้กลับก่อนแล้วอาร์ติแฟกต์ก็ต้องตีบวกนะครับอาร์ติแฟกต์ถ้าไม่ตีบวกมันก็จะอ่อนอย่างเงี้ยมันจะเบานะครับอาร์ติแฟกต์ต้องตีบวก
เออเรากลับไปใช้คายะเรเซอร์ I'll scout ahead. แล้วเดี๋ยวพี่เดชจะเปลี่ยนทราเวลเลอร์กลับเป็นธาตุลมนะครับ Resonate with Animo สวัสดีเรและสวัสดีทุกคนที่ชมกันอยู่ด้วยนะครับ มีเรมีแคปคุงนะครับ มีน้องพอลมีนารินะฮะที่แวะเข้ามาทักทายกัน เอาล่ะเหนื่อยเดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาแป๊บมาแล้ว โอเคมาทำเควสกันต่อดีกว่าไม่เคยเรียกว่าไม่ใช่ไม่เคยนะเคยตีหมาป่าแล้วก็เหนื่อยแบบนี้เคยมาก่อนครับแล้วถ้าจำไม่ผิดอยู่ในสตรีมด้วยนะครับคือแล้วตีนานยิ่งตีนานเนี่ยหมาป่าจะยิ่งมีท่ามากขึ้นมีลูกน้องออกมาช่วยนะครับแล้วก็แบบเหนื่อยมากจริงๆรอบนี้ยังถือว่าเหนื่อยน้อยกว่าที่เคยนะตอนที่มีปัญหาสมัยก่อนตอนนั้นนี่ ID ฟรีมั้งน่าจะเป็น ID ฟรีที่สตรีมแรกๆ รู้สึกว่าแบบตอนนั้นโลกมันอาจจะมากกว่านี้หรือเปล่านะครับคือแบบโอ้โหยากมากกว่าจะตีสำเร็จป่ะเดี๋ยวนะเช็ค AR นิดนึงตอนนี้ AR 27 2007นะครับขาดอีก 2003นะจะได้ AR 28เราจะทำเควสของดีลุกครับ Legend of the Dark Knight Hero นะครับ Dark Knight Hero Alibi Knock Tour Chapter Act 1ป่ะครับเรบอกว่าถ้าเล่นจะลูมีนเปลี่ยนไฟฟ้าได้จะดีมากเลยลูมีนไฟฟ้าเจ๊เปิดบาบาร่าเป็นทีมเทเซอร์มินิถ้าลูมีนยังไม่มีสายฟ้าใช้เป็นธาตุลมลดต้านให้เพื่อนได้คีย์หลักคือเจ๊เปิดต้องใช้อันติได้บ่อยๆใช่นั่นแหละเพราะว่าอันติของเจ๊เปิดก็จะทำให้เรามีเกราะใช่ไหมมันก็จะมาช่วยได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับเทคนิคจากน้องเรด้วยนะครับสำรวจสำรวจมันถึงแล้วเราไปเคลียร์สำรวจก่อนแล้วกันนะเฮ้ยสีเหลืองนี่คืออะไรอ่ะนี่ไง Legend of the Dark Knight Hero โอ้ยมันเป็นตัวตกกระจายสีเหลืองแฮะต้องไปที่มอนสเตอร์Dark Knight Hero
Ad Astra Abyssosk. expedition เฮ้ยได้3 จุดแล้ว ตอนนี้ได้3 จุดแล้วครับอีกจุดเอาอะไรดีเอาเงินแล้วกันนะส่งเรเซอร์ไปแล้วก็มีอะไรอีกโอเคปะถามชาวเกี่ยวกับข่าวลือชาวอยู่ในร้านเหล้าของฮิลุชาวคือบาร์เทนเดอร์นะนั่งก่อนชาวครับ So, you've got a taste for adventure too, huh? I must say, the patrons have been in a bit of a buzz lately. Though the topic on everyone's lips is more of an urban legend than actual news. Even minding my own business, I still end up hearing all about it. Uh-oh. It's not one of those scary urban legends, is it? If so, Paimon needs to take a deep breath first. It's not a particularly scary story, no. At least, not for most people. It's the tale of the Dark Knight Hero. Huh? Did the bartender just say something? You weren't even listening. Anyway, the Dark Knight Hero. It is said that he appears in the middle of the night to fight evil and uphold justice. But to be honest, I don't have much interest in such rumors. Unless, of course, he can help take care of the more belligerent patrons after they've had a few too many. I would happily take that as proof of his existence. มีใครเคยเห็นเขาไหม I'm told that there have been a handful of sightings, but in the depths of night, no one can get a good look at him. Perhaps that's why he only appears at night. Nevertheless, the sightings confirm that the Dark Knight Hero is more than just a groundless rumor. Anyway, that's more or less everything I know. If you want to know more, ask around in the plaza. I need to serve some customers. Dark Knight Hero. Seems like your standard cookie-cutter urban legend, but just a little darker. Wonder who it could be. Once you're ready, let's head out to the plaza and ask around. เปิดแล้วครับ Knock Tour Chapter Act 1 Dark Knight Hero Alibi เอ๊ะถามข้างนอกถามข้างในลืมข้างนอกแหละนี่ครับเขาบอกให้ถามคนเขาบอกให้ถามคนในแถวเนี่ยน้ำพุเนี่ยเพื่อข้อมูลมาร์กาเร็ตรู้ไหมมาร์กาเร็ต You want to find out about the Dark Knight Hero? Look no further. It's me. I am the Dark Knight Hero. โอ้ล้อเล่นนะ You're right, I'm not. I was joking. Jokes aside, I do think that the Dark Knight Hero and I have one thing in common. What's that? It's the way he sticks to his principles. Coming out here night after night, fighting for justice,
keeping Mondstadt safe? Wow, so you're a nocturnal vigilante too? No. I just mean he must be seriously rich. Why is that? People only start worrying about spiritual fulfillment once they have enough material wealth. เธอบอกว่าเขาต้องรวยมากๆแน่ It's เล the ย same in every hero story, isn't it? No, it's nothing like that. I just have too much time on my hands these days. อันนี้คือเจ้าของร้าน Cat's Tail นะครับที่ดิโอนาทำงานอยู่แล้วมั้งแต่มันไม่ใช่ร้านของดิโอนาหรอ Same difference. You are the boss of the Cat's Tail after all. Why don't you ask the guards at the city gate? They do night shifts all the time. They must know something. ให้ไปถามการ์ดแสดงว่าเรามาถูกคนแล้วครับถามมาร์กาเร็ตต่อไปถามการ์ดน่าจะคนนี้นะสวอนไหมดาร์กไนท์ฮีโร่ไม่มีเสียงภาคด้วยเขาไม่รู้คนนี้แน่เลยลอเรนซ์ You want to know about him? ใช่แล้วมีเสียงภาค In fact, I'm one of the few who has seen him with my own two eyes. Great! This is the guy we need to talk to. So, just who is the Dark Knight hero? Whoa, slow down. Let me start from the beginning. Well, I was patrolling one night when suddenly I heard something. I saw a gang of suspicious-looking fellows who looked like they were up to no good. So I quickly hid. Hid? You're supposed to be a guard. That was when he appeared. He was dressed in black from head to toe, perfectly hidden in the night. The way he crept up on those bad guys must have felt like a living nightmare. Wow. Guess what I did next? I wasn't the bad guy. Why would I need to run away? Still, I did leave the scene. I didn't want to be a nuisance to the Dark Knight hero, so instead, I headed to the Knights of Favonius's residence. Correct. I thought surely someone with such a strong sense of justice and who voluntarily protects Mondstadt is exactly the kind of person you'd find in the Knights of Favonius. เขาคิดว่า Dark Knight Hero เนี่ยน่าจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมอัศวินนะครับก็เลยลองวิ่งไปหาความจริงดู But it seems I was wrong. I checked everywhere, and there were no signs of anyone having left the building. So you're saying whoever it is can't be from the Knights of Favonius after all? Yes. But I just can't understand. Why would someone like that not want to join the Knights? ทำไมไม่ไปเป็นส่วนหนึ่งของอัศวินซะ I'm เลย sure they would warmly welcome someone of his abilities. So the point you're trying to make is you don't know who the Dark Knight hero is either? Hey, don't be like that. At least by talking to me, you've ruled out a few more people. Anyway, try asking at the flower shop. I heard a girl there's been talking about the time you rescued her. ให้ไปถามผู้หญิงที่ร้านดอกไม้โอเคเดี๋ยวอ่านแชทหน่อยนะครับน้องเรถามว่า ID นี้น่าจะทันเล่นกิจกรรมหลีกเย่ด้วยไหมไม่ชัวร์ครับ หวังว่าจะทัน ก็ไม่รู้จะทันไหมเนี่ยถึงมารีบปั่นค่า AR อยู่เนี่ยครับโอเคไปกันต่อป่ะร้านดอกไม้ตอนหน้า What's wrong with me? Why can't I get him out of my mind? Hello? We'd like to ask you about the Dark Knight hero. My hero? Oh, sorry. Just hearing his name gets me lost in thought. Hang on. How did you know who I was talking about? Is it that obvious? Oh no. What am I going to do if Master Diluc ever finds out? Huh? What's เกี่ยวอะไรกับดีลุก to do with this? เกี่ยวอะไรกับดีลุก Well, I guess I might as well spill the beans then. I used to think Diluc was the one for me. เขาแบบใฝ่ฝันแบบมีดีลุกเป็นชายในฝันแต่ตอนนี้เขากำลังปันใจไปให้ Dark Knight Hero But ever since the time I was rescued by the Dark Knight hero, I just don't know anymore. Wowee! You saw the Dark Knight hero? For real? What's he like? It all happened
so fast. I was so scared. All I remember is seeing a flash of fire, but I felt safe. I only saw his silhouette, but it felt so familiar. A flash of fire a vision ไฟเหรอเป็นวิชั่นไฟหรือเปล่า Who knows? Now that you mention it, a pyrovision does seem like a good explanation. It lit up the whole area in an instant. I remember that very well. Okay then. Well, thanks for the intel, Donna. See you around. So, based on what we know so far, all we need to do is find a wealthy, vision-wielding vigilante who's not one of the knights. แหมไม่อยากจะบอกเลยว่าอะไรนะรวยมีวิชั่นแล้วก็ไม่ได้อยู่ในทีมอัศวิน จะเหลือใคร Nope, still no idea. แหม But we already asked so many people. Guess we gotta see for ourselves. Let's take a look around the city at nighttime. If we're lucky, we just might bump into him. ต้องรอกลางคืนแน่เลย It's getting dark. Let's stick around Mondstadt. Maybe if we're lucky, we'll meet the Dark Knight hero. ตอนนี้มันกลางคืนพอดีนะครับก็เลยไปต่อได้เลยคือนี่คือ Story Quest ของดีลุกนะครับ เหมือนมันเฉลยอยู่ในตัวแล้วหรือเปล่านะ บอกให้แบบวิ่งอยู่ในมอนสเตอร์นี่ไงแถวๆนี้แถวๆนี้เฮ้ยนั่นพระเอกของเราพระเอกหัวแดงโอ้โห The Dark Knight hero is Master Diluc? After managing to steer clear of the guard's patrol route, I never anticipated I'd run into you instead. เขาบอกเขาระวังพวกกาดแต่เขาไม่คิดว่าจะมาเจอเราดิลุกคุณเป็น Dark Knight Hero เหรอ Dark Knight Hero? Sounds awfully derivative to me. Please tell me you didn't come up with that. How is this the first you've heard of the name? Every man and his dog in Mondstadt is yapping about the Dark Knight hero. Every man and his dog. I do not concern myself with idle chatter. Though, I suppose I may take the idleness of others as a sign that peace prevails. Huzzah! The great mystery of the Dark Knight hero of Mondstadt. We solved it! Now then, Mr. Dark Knight hero. Please stop calling me that. Seriously, it makes me uncomfortable. น้องเลบอกคัตซีนสุดเท่ช่วงเกมเปิดใหม่ๆคือที่สุดคือดีลุกใช่อันนี้เท่มากนะจริงๆนะพี่ได้เห็นด้วยครับสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีคัตซีนเนี่ย Not surprised. It's the stupidest superhero name Paimon's ever heard. You should come up with something more original. Like, Captain Pie? Captain Pyro! กัปตันไพโรนึกว่ากัปตันมาเวล Tell us, Captain Pyro, what happened here today? ดีลุก It ไม่ was เล่น the ด้วย Abyss Order. Them again? I don't know what the devil they're plotting this time. It seems they're performing some initial reconnaissance. Considering that I've proven myself to be one step ahead of them on countless occasions, their persistence is unusual. คุณจัดการกับมันตัวคนเดียวมาตลอดเลยหรือเปล่า I assume so, unless you're aware of any other Dark Knight heroes around these parts. The Knights are, for the most part, an utterly incompetent bunch. คือเขาค่อนข้างมีแนวคิดที่แบบแย่ต่อพวกสวินมากว่าแบบไม่ได้เรื่องอะไรพวกนี้อะไร I cannot trust them to ซึ่ง take หมายถึ this งคายะ one ด้วยหรือเป over. ล่านะเหมือนคุณจะมีประวัติอะไรบางอย่างกับพวกสวินนะ What's past is past. I would ฉัน prefer ไม่อยาก not พู to ดถึงมัน discuss it. ไม่
มีแหละ I hope this conversation has been of service to you. Because I would like to ask for a favor in return. เขาต้องการให้เราช่วยด้วย Oh, what is it, Master Diluc? Your wish is our command. You must keep my identity a secret. คุณต้องเก็บเป็นความลับ Above all, it is crucial that you do not let the Knights of Favonius know I am connected to any of this. โดยเฉพาะพวกอัศวิน เอ๊ะ อะไรอ่ะ What's that sound? Yikes! Have the Abyss Order sent backup already? They appear to just be small-timers. You should have no trouble dealing with them. I cannot afford delays on account of a few lackeys. I shall have to let you take care of them. Remember, don't tell a soul. โอเค ห้ามบอกนะ เป็นความลับนะ ไปแล้วครับ เดินไปอย่างเท่ Hey, you're just gonna leave us like this? ๆแล้วเอาอัศวินฟาวเนียสอย่างอายะมาสู้สิครับ เราไม่ให้แกเข้ามาในมอนสเตอร์หรอกเข้ามาในเมืองได้ไง Greetings. I thought I heard something, so I came to check it out. Did you see anything out of the ordinary? Nope. Nuh-uh. Not here. Nothing. Zilch. Unless you're looking for the Dark Knight Hero. โคตรจะน่าสงสัย The Dark Knight Hero? You saw him? โคตรจะน่าไซมอนเนี่ยแหละทำให้เขา Oh, the Dark Knight Hero. ไพมอน The hero who safeguards Mondstadt from the shadows. On behalf of the Knights of Favonius, I thank you for your service to this city. อ๋อเขานึกว่าเป็นเรา It's nothing. Really, you're too kind. Wait a second. Aren't you the traveler that just arrived in the city? Rumors were circulating about the Dark Knight Hero long before you ever arrived here. อ๋อดักไนท์ฮีโร่มีมานานก่อนพวกเธอจะมานะเธอโกหกแล้วล่ะ Why would you lie to me about that? ฉันยังไม่ได้ทันพูดอะไรเลย Never mind. You don't seem like bad folks. But I do hope you will visit the Knights of Favonius soon, where we can discuss the Dark Knight Hero situation in more detail. Some things are best not discussed in public. Duty calls. I must be going. Stay safe, traveler. ดูทางเท่นะอัศวินก็เท่ดี Seems like Huffman has something he really wants to say to you about the Dark Knight ไป Hero. ที่สำนักอัศวินครับ Better head over to the Knights of Favonius and see คุย if กับ you ฮั can ฟแมน find him. ซึ่งหน้าตาคล้ายกับเทปเป เทปเปจะเป็นอีกฮัฟแมนอีกคนหนึ่งในมัลติเวิร์สไม่ใช่ ใครงงคือเป็น NPC ในอนาคตนะครับ NPC เกมนี้มันจะหน้าตาคล้ายๆกันแหละ มีอยู่ไม่กี่หน้า Huffman! Oh, it's you two. Thank you for coming. So, the Dark Knight Hero. Do you have anything else you're able to share with me? Ah, yes, of course I should fill you in first. Apologies for my appalling lapse of etiquette. โหนี่เขาพูดแบบสุภาพมาก The situation is... Here, take a look at this. Jeez, what Oh. horrible handwriting. อะไรเนี่ย Let me take a closer look. Huh? Some parts of this seem to be complete gibberish. Indeed. Although this is written in the common tongue, it appears that a cipher has been used in many places. Nevertheless, one can grasp the general message from the non-ciphered portions alone. This is a war declaration from the Abyss Order to the Dark Knight Hero. Does that mean the bad guys want the Dark Knight Hero to go away forever and ever? Something like that. Thus, we are hoping to contact him as soon as possible so that we can attempt to coordinate a response. After all, this matter no longer concerns merely the Dark Knight Hero himself. It impacts the entire city of Mondstadt. If you find out anything at all, come and find me. อัพแมนเอาหายไปเลย อ่ะ ไปดอนวานารีไปหาลีลุก War declaration sent by the Abyss Order.
Quick, we should go tell him right away. ถ้ามีใครแอบสะกดรอยตามก็รู้เลยนะว่าเป็นดีลุกนะฮะ เพราะเรากำลังจะพาไปหาดีลุกแย่ละสตามิน่าน้อยมากครับโอเคดิ่งลงอุ้ยแร่อ๋อลืมสลับอาวุธกับให้เปิดโตยืมไปนะฮะนี่คือเราต้องทำอาวุธให้พอนะฮะไม่งั้นจะไม่มีใช้Master Diluc! Just now, we were at the Knights of Avonius, and... I take it you're about to inform me of the war declaration from the Abyss Order. I'm aware of it, though I appreciate you for taking the trouble to come all this way. What? The Dawn Winery's intelligence network extends beyond commercial matters. Great! So, what's the plan, Master Diluc? I'm open to suggestions. No. That would be playing right into the hands of the Abyss Order. บอกทำไมไม่ร่วมมือกับอัศวินล่ะบอกไม่อ่ะ They know full well that we don't exactly see eye to eye. They're using this as a means to force me into making an appearance. เขาจงใจ Abyss Order จงใจใช้แผนการนี้ในการทำให้ฉันเปิดเผยตัวออกมา If my identity were exposed, all my future activities would be subject to some degree of interference from the Knights. ถ้าฉันโดนเปิดเผยตัวฉันก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้ After all, no powerful organization wishes to be outdone by someone from the outside. Ooh, the Abyss Order has really dealt you a tough hand this time. What a sneaky little bunch those guys are. There is a way, but for it to work, I need some more information. Specifically, I need to decipher the obscured portions of the Abyss Order's war declaration. Obscured portions? You mean the bits Paimon can't read? It must be a cipher only understood by members of the Abyss Order, used to spread messages within the organization. It's not simply a war declaration, but also a notification to their own. When you take a stand that makes you a hero to one party, you also become a villain to the other. And since I've been the Abyss Order's enemy for so long, they've made me the target around which they can rally their troops and unite their strength. Wow, seems like it takes a lot of brains to be a superhero, huh? I understand my enemy well, is all. As the saying goes, heroes and villains are two sides of the same coin. So what are we gonna do about the intel that's written in gibberish then? How do we un-gibberishify it? Simple. When you don't understand something, you ask. I've already tracked down one of their strongholds. If you're interested,
Feel free to come along. มีฐานทัพด้วยไปลุยฐานทัพนะว่าแล้วเชียวหนังสือบ้านดีลุกก็มีหนังสือนะเต็มเลยเวราร้างกาดHeart of Clear Spring มีชั้น2แล้วก็ขึ้นได้ด้วยแต่ข้างบนคือแบบไม่มีอะไรเลยนะคือมีไว้ให้มันมีชั้น2เฉยๆอนาคตอาจจะเพิ่มมาก็ได้นะมีเควสโลกในบ้านด้วยสตรองโฮอยู่ไหนอยู่นี่อ๋ออยู่ในดันเจียน Temple of Lion ด้วยครับThis is the place. Abandoned ruins like these are precisely the kind of place the Abyss Order likes to camp out. มีการมาใช้ Temple of Lion ซ้ำนะ Come on. There's no time to lose. ป่ะแล้วเราจะได้ใช้ดีลุกเป็นตัวทดลองในตัวละครที่ให้เราได้ลองเล่นด้วยนี่ครับ Cipher for the Cipher Text Level 33ป่ะเราจะได้เล่นดีลุกผู้เล่นก็จะได้ทดสอบทดลองนะเรียกว่าทดลองเล่นดีกว่านี่ไงครับมาแล้วดีลุกโอ้เย่โอ้โหถือดาบวูฟซะด้วยที่จะตีกล่องสลามันมาขวางปามีเกราะเอาดาบใหญ่ตีลดเกราะได้ยกเว้นเกราะไม้นะที่ดาบใหญ่น่าจะช่วยไม่ไหวไปเปิดประตูทำไมเลือดมันไม่เต็มเอ้าตีกล่องไม่แตกด้วยฮัลโหลเอ้ายังเหลือคน
ถึงอย่างแรงเนี่ยได้เล่นอย่างเงี้ยนะครับจะไม่อยากได้ตัวละครดีลุกก็แหมเนี่ยแล้วก็จุดไฟได้เลยเนี่ยโล่ไม้เหรอจุดไฟโล่อย่างอื่นเหรอตีได้โอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่คือดีลุกเนี่ยเรียกว่าเป็น5 ดาวตัวแรกๆของเกมที่แบบเป็นตัวแบกทำเป็นตัวเดเมจที่ใครๆก็แบบเทพสุดอะไรประมาณนี้ก็คือดีลุกก่อนที่จะมีตัวอื่นๆออกมาก่อนที่จะมีการยูมีหูเต๋ามีเซียวนะครับดีลุกนี่ก็ No.1 นะดีลุก46นี่ถ้าใครมีก็อย่างแรงในสมัยแรกๆนะครับขั้นแรกก็ไปเซฟก่อนปั๊บเอาติดธนูตัวแสบจัดการก่อน2 ตัวโอเคโอ้โหส่วนอันนี้ให้เรเซอร์ระเบิดแล้วกันโอเคไวกว่ามาสเตอร์ดีลุกมีน้ำมีน้ำแข็งมีไฟฟ้าเหรอคือโอเวอร์โหลดระเบิดแรงมากสมัยแรกๆคือสกิล E ก็ใช้ได้แค่ทีเดียวนะฮะแต่ดีลุกกับใช้ได้3 ครั้งแบบนี้1 2 3โหมันจะไม่เทพได้ยังไงอันติเคลือบดาบเป็นไฟได้สักครู่หนึ่งก็ตีเป็นไฟได้เลยนะครับเป็นดาบธาตุอะไรประมาณนี้สุดยอดไปเลยนะฮะแต่เลือดเริ่มน้อยมัมนี่เลเวล33เองนะเฮ้ยมีอัพปิสเมดแล้วทำไมไม่มีเกาะมันเป็นบอสเกาะเส้นอยู่ข้างบนนะครับนี่ตัวอื่นเหรอตัวนี้แหละถ้าไม่มีเกาะก็จะไม่ค่อยเก่งมีสลามด้วยปื๊บโอเคเรียบร้อย How did you find me here, Favonian scum? I am no knight of Favonius. Now start talking. Your plan, what is it? I see you received our letter. But if you think I'm going to let you in on our secrets, I'm afraid you're quite mistaken. You appear to have misunderstood the situation you're in. Did you just use a pyrovision to shoot fire from your hands? It burns! Let's see how long it takes for you to crack. กำลังทรมานเพื่อหาเอาข้อมูลอยู่ สงสารแล้วก็ตลก I beg you, make it stop! I'll talk. Ow. Please, stop. I'll tell you everything. Disorder. We've amassed a force bound by a shared hatred for the Dark Knight hero.
They will march on the Mondstadt อ๋อ city gates พรุ่ง at นี้ 10 4 ทุ่ p.m. ม tomorrow night. ว้าว That's everything I know. Please, don't make me suffer those flames again. That's it? Well, I doubt you'd be foolish enough to keep anything else hidden. โอเค แล้วยังไงปล่อยไปเหรอ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าไม่ยาวนะครับดันเจียนนี้สั้นๆ โอเค ป่ะ Now that I have the information I need, I must prepare. I would be grateful if you could keep me updated on how the Knights of Favonius respond to this matter. Yes, Master Diluc, sir. Anything you say, Master Diluc, sir. อื้อหือพูดสุภาพเชียว Why are you acting so strange all of a sudden? In light of what just went down here a moment ago, Master Diluc has officially reached #1 on Paimon's people not to tick off under any circumstances list. ไผ่มอนไม่กล้ากวนประสาทดีลุกนะ กลัวโดนไฟเผา โอเค คุยกับฮัฟแมนนะครับต้องกลับไปมอนสเตอร์กองอัศวินโอ้โหทันพอดี เฮ้ย กดได้อีก1 ครั้งป่ะ กดครับดีโมเจมเนี่ยทำเควสพวกนี้มันก็จะได้มาเรื่อยๆ บางทีก็นะอาจจะได้กดอีก1-2 เม็ดสกายไรเดอร์โอเคดูสิสกายไรเดอร์น่าจะเกินแล้วนะเฮ้ย พอดีขาด5ไม่น่าเชื่อขาด5เรียบร้อยโอเค If we do not make contact with the Dark Knight hero soon. Ah, it's you two. I must admit, this issue of the Dark Knight hero is proving to be something of a headache. We've just held a meeting to decide on an appropriate course of action. Can you guess what it is? ทำไมคุณจะร่วมมือกับ Dark Knight Hero ล่ะ No, that would send a signal that the Knights are in favor of the Dark Knight's hero's continued presence in our city, which we are not. Encouraging this kind of individual heroism undermines the Knight's authority. Oh, well, what's the plan then? Find out the Dark Knight hero's true identity and offer him our protection. นั่นแหละจะเข้าไปแทรกแซง Protection? He seems to be doing just fine without your protection so far, you know. Well, since you've aided the Knights in the past, I might as well just tell you. The offer of protection is just a ruse in order for the Knights of Favonius to take over full and exclusive responsibility for this จะ matter. เข้าไปควบคุมนั่นแหละทำเป็นพูดว่าจะไปปกป้อง You aren't gonna let the Dark Knight hero be all heroic and stuff? Why not? Firstly, to show the might of the Knights of Favonius, to prove to the people that without the Dark Knight hero, they can still rely on the Knights to maintain peace and harmony.
Secondly, the Abyss Order have no mercy in their hearts. If anything happened to the Dark Knight hero, it would only serve to further their nefarious ambitions. Gosh, Paimon never knew the life of a knight involved so much untold anguish before. But none of this will work if we don't establish the Dark Knight hero's true identity in time. เขาพยายามจะหาตัวจริง despair, Huffman. Just follow my plan and everything will be fine. มาแล้วนะเจ้าเล่ห์เก่งกว่า วางแผนเก่งกว่าสำหรับคายะนะฮะ Captain Kaya. Lately, Master Diluc has been working the bar at the Angel's Share every night. All I need you to do is keep him in your sight. Think you can manage that for me? ให้ไปเฝ้าให้อยู่ในสายตาไว้ Yes, Captain Kaya. But does that mean that Master Diluc is the Dark Knight hero? Who knows? It's just a hunch. I've been known to be wrong on occasion. คายะก็น่าจะรู้นะแต่แค่ว่าไม่มีหลักฐาน Wow, Paimon feels we saw a whole new side of the Knights of Favonius today. But Paimon doesn't understand. How is Kaya so sure he knows who the Dark Knight hero is? We need to get to the winery and tell Master Diluc as soon as Paimonly possible. Paimonly possible ไปหาดิลุกเราเป็นสายรายงานนะฮะDiluc, Paimon has something important to tell you. Yes, about Kaya. I should have known he would see this as the perfect opportunity to get back at me. Sounds like there's a bit of bad blood between you guys then. I shan't get into that now. More importantly, the Knights of Favonius are responding more or less as I had anticipated. All we need to do now is think of a counter plan. เธอมีไอเดียไหมล่ะ Patience. Let me think for a moment. If they intend to monitor me, then so be it. We can use this to create the perfect alibi. alibi ไม่ใช่ alibi นะ alibi. What's an alabla? An alibi? If you want to find out, maybe you can do me a small favor first. Oh, come on. Why do you love cliffhangers so much? In Mondstadt, mist flowers are most commonly found in a region just northwest of the winery. If you could gather some for me, I'd be most grateful. เขาต้องการ I will make other preparations here in the meantime. flower เราน่าจะเคยเก็บมานะครับ leaf wineryต้องเก็บจากนี่ไงดีลูกอยู่นี่นะเอา4 Miss Flower Corolla เอาให้ดีลูก You're back.
Allow me to introduce the winery's master brewer. So many mist flowers. Great. I can't wait to see how this turns out. So, are you certain the equipment can withstand this level of purity? Miss Flower น่าจะเป็นดอกไม้น้ำแข็งนะครับที่เราไปยิงมาอยู่บ่อย Oh my goodness. The winery owner himself is addressing me directly. Don't worry, sir. It is always my honor to serve you, even if it means risking my life. Huh? What's so life-threatening about this? Please, excuse me. I must get to work. What's he gonna do with a bunch of mist flowers? Long story short, a few days ago, the winery was experimenting with some new flavors. They wanted to see if mist flower can truly add a crisp and refreshing taste. Sure enough, they discovered that the flower's extract is truly potent. So the new batch is selling like hotcakes? No, not potent in terms of attracting customers, but slimes. Slimes need to extract elemental energy to survive. For them, this substance is simply irresistible. So I thought to myself, I wonder how much trouble I could cause now that I know this. Yikes! What was that noise? Oh, cold. So cold. Oh, Master D-Luke. Purification complete, sir. But the equipment is... Marvelous work. Don't fret about the equipment. I shall have my butler order more immediately. Marvelous! Jolly-ho! Spiffing! Somebody fetch the butler! Paimon never knew you had to be so well-spoken to get a job in the alcohol industry. This is what I was talking about. Mist flower extract. Or, for our purposes, elemental bait. Elemental bait. Wow! It really has a strong elemental whiff. Can we test it out? Sprinkle a little on the ground over there. Careful, just a small amount. ให้ลองดู Elemental bait. And then that's it? How long does it take before? มาแล้ว Holy moly, it really does attract slimes! And even more than we expected. It appears the potency is greater than anticipated. We'd better get rid of them before they wreak havoc on the manor. จัดการเคลียร์ Windblade! Prepare to be blown away! นั่นแหละยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดระเบิดทำลายเกราะขายะก็มาช่วยโอเคยังไม่หมดโอเคเรียบร้อยละ Such a powerful effect from such a small amount of extract. At least we didn't go picking wildflowers for nothing. All right, so can you tell us what your plan is now, Master D-Luke? Yes, the plan is... เล่าแผนให้ฟัง And so, I expect it to all go down without a hitch. Are you sure it will work? You're the only person in the plan. I have persevered alone from the start. Now, I alone must face what lies ahead. Well, if you already made up your mind,
But until that moment comes, we can still help you out where we can. Isn't that right? I am indeed indebted to you. I shall see you at the tavern, as per the plan. เจอกันที่ร้านเหล้า Tavern Let's wait until evening to meet Master Diluc at the tavern. เจอกันตอนเย็นที่ Tavern แล้วก็กลับเมืองก่อนครับเนี่ยเช็คก่อนสินี่นะครับเราแรงAR 27ปลายอยู่นะครับขาดอีกไม่ถึง 2,000 นะครับเดี๋ยวนะมี advancement สตรีมวันนี้นี่เรียกว่าเควสเยอะๆเลยนะครับเทียบกับหลายวันก่อนที่พี่เน็ตยุ่งเวลาไม่ค่อยมีก็ทำได้แค่รายวันไปร้านดีลุกเฮ้ยนี่ฮัฟแมนก็มานะครับทำเป็นแบบคุยกับดีลุกแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวนั่งก่อนได้ไหมสวัสดีค่ะมาเป็นลูกค้า Greetings, Mr. Hoffman of the Knights of Favonius. To what do I owe the pleasure at this hour? Oh, nothing. I'm merely procrastinating. I thought I might indulge myself with a beverage or two. Traveler. Fancy meeting you here. Oh, we were in the mood for an evening stroll. What would you like to drink? I'll have a dandelion wine, I suppose. Ooh, Paimon wants apple juice. เนี่ยพยักหน้ากันด้วย Aw, but Paimon forgot to bring her coin pouch. Do you have any more on you? เธอก็ลืมเหมือนกัน Then I must regretfully ask you to come back when you can pay. Well, in that case, let this be my treat. No need. We'll be back in a jiffy. ออกจากทาวเวิร์นHuffman showed up just as expected. Okay, remember the plan? Go to the city's side gate and place the elemental bait. ไปที่ประตูข้างแล้วก็ไปวางเหยื่อล่อสลาม Whoa! You used all of it! Oh. This is gonna be pretty epic. Yikes! Here comes the slimes! Quick, let's get to the tavern before anyone spots us. โอเคกลับไปที่ทาวเวิร์นกลับมาอย่างรวดเร็ว Captain Kaya is no doubt a formidable knight, but he also brings us more than his share of hassle. No, this isn't right. I should not be talking about my superior in such a manner. If he were to overhear me... We're back! Is my apple juice ready? One moment.
Mr. Huffman! Mr. Huffman! A situation at the side gate! Everyone to the side gate! What is it? What happened? It's slimes, Mr. Huffman. Slimes. You see them all the time. What's the big panic? We do, but... Sir, there are more slimes out there now than all the slimes I've seen in my life added together. Whoa. Surely this couldn't be the Abyss Order's secret weapon. But I have another matter to attend to here. Oh? The matter of your dandelion wine? No, that's not what I meant. So this is how the Knights of Favonius conduct themselves in a crisis. The Abyss Order is encroaching on the city gates, and your response is to sit here drinking wine? It's like I've always said, the Knights are not to be trusted. เขาแบบนี่มีปัญหาอยู่ที่ประตูเกตแล้วคุณก็จะมานั่งดื่มเหล้าเนี่ยนะ Master Diluc is right. My conduct here has been below par. I shall set off at once. But first, may I have a quiet word? Huh? Shh, keep your voice down. I presume you know what this is about. Please watch Diluc for me. Do not let him leave under any circumstances. I must head to the side gate, but I'll be back shortly. I'm counting on you. ฝากเราเฝ้านะครับ That's him out of the way. Everything's going according to plan. I must get going too. I won't have a second to spare if I'm to be back in time. ฟรอนต์เกตก็ดูจะมีปัญหานะฮะอันนี้กดผิดดีลุกไปไซด์เกตเราไปฟรอนต์เกตครับไปช่วยฟรอนต์เกตมีอะไรวะโอ้โหอะไรเนี่ย There you are. ยิ้มด้วยนะครับยิ้มอ๋อก็คือฟรอนต์เกตดีลุกมาเคลียร์ที่บอกว่าแผนการของอบิส Dealing with you will be the easy part. นะครับมันจะมาบุกคืออันนี้นี่ไงถึงเวลาลุยเดี๋ยวจะไปลุยกับนี่เลย No escape. Dodge this. Furnace. โอ้โหเยอะใช่ไหมเยอะ Oh, so sorry. Classic Master Diluc. Not a baddie left standing. Nothing more than a few hilly churls. No time to chat. I don't know how long those slimes will keep Huffman occupied. Best get back to the tavern. รีบกลับไปทาวเวิร์นก่อนที่ฮัฟแมน Glad that's settled. Let's get back to the tavern.
You think Huffman is back yet? คือแผนการของอบิสอะคือประตูหน้าส่วนเราก็ล่อฮัฟแมนกับอัศวินฟาวเนียสไปที่ประตูข้างแล้วดีลุกก็เป็นดาร์กไนท์ฮีโร่ใช่ไหมมาจัดการที่ประตูหน้าแล้วก็รีบกลับมานะครับเหมือนเอาสลามมาถ่วงเวลาแล้วก็ล่อให้ไปอีกทางหนึ่งก็คือดาร์กไนท์ฮีโร่อาลีบายใช่ไหมครับเป็นเหมือนแผนการอะไรประมาณนี้นะฮะ It seems Huffman hasn't yet returned. He made it in time. The situation is sorted now. I never expected that the Abyss Order's army would turn out to be nothing more than a few slimes. That is a surprise. Perhaps the Knight's true calling is to be slime exterminators. Who knows? Domestic pest control may turn out to be a more valuable use of your resources. Master Diluc, please, have you no respect at all? How come you're sweating so much? You didn't leave, did you? Is it? But if that's the case, why are you also out of breath? หน้าพิรุธ Uh-oh, Huffman is getting suspicious. Excuse me, sir. Might I be so bold as to inquire? Did you see Master Diluc, today's bartender, did you see him leave just now? Yikes! He's asking other customers. We're done for. Master Diluc? Why, no. He's been behind the bar this entire time. I see. Mr. Huffman, your dandelion wine. You ought to get back after this. Send my regards to the rest of the knights. Oh, never mind. I must be going. I should report back. Here, take this as a token of my esteem. How odd. Whew, that was too close. Paimon was sure we were toast. I foresaw this eventuality. So, all the guests here tonight, save you two, are my own people from the Dawn Winery. ลูกค้าเป็นคนของดีลุกเท่านั้นแหละเตรียมการมาแล้ว Not all of them. จะมีคนหนึ่งหลุดมาฮะ Not all of us. Not all of us ไม่ใช่พวกเราทุกคนคายะแอบมาแฝงตัวนะรู้ทุกอย่าง Kaya, where did you come from? I just picked a good spot to quietly sit and watch the show. What? You've been here this whole time? Correct. The Dark Knight Hero's Alibi. I think it's my favorite chapter so far. More intriguing than a fine wine. So, you plan to report everything to the Knights of Favonius? Come now, Diluc. You know me better than that. I have no interest in exposing secrets. เขาก็ไม่คิดจะเปิดเผย I was just curious to see how far Mondstadt's Dark Knight hero would really go. And you did not disappoint. I have nothing to prove to you. Oh, naturally. I must say, though, one thing I didn't see coming is that the mighty Dark Knight hero would actually need help from other people. Sorry, we're closing. Please see yourselves out. All right. I have no further need of wine to entertain myself tonight in any case. Just one last thing before I go. It had better be the very last thing. I feel strangely comforted by the fact you now have an assistant, Diluc. I hope you all have a wonderful night. คายะก็เป็นห่วงดีลุกนะครับเขาเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะจริงๆแล้วนะครับคือสนิทกันแต่ก็อาจจะแบบทะเลาะกันอะ What was all that about? Don't mind him. Thank you for all your help with this matter. This is a token of my gratitude. Wow! Thanks, Master Token. Diluc. I'm in the habit of working alone. But I did enjoy having your assistance this time. In the future, if there's anything you ever need, you can come to me for help. ถ้ามีอะไรต้องการให้ช่วยเหลือก็มาหาได้น่ารักจริงๆจบ
นะครับ Story Quest นะฮะของ Deluxe Hero อาลาบายใช่ไหมอาลาบายไม่ใช่อาลีบี้นะอ้าวไพมอนยืนค้างฮัลโหลอุ้ยไพมอนยืนค้างก็ไม่ได้เพิ่มสักเท่าไหร่นะนี่ครับหรือว่าเควสโลกจะให้ได้มากกว่าโอ้ไอ้นี่มันให้เยอะเพราะว่ามันคือเควสใหญ่มากของ Dragon Spy แต่จริงๆวันหนึ่งก็ได้นัดประมาณ1,000นะครับคือจริงๆถ้าเควสรายวันอีกวันหนึ่งก็น่าจะขึ้นแรงเลยไม่ขึ้นไม่พอขาด1,500นะฮะไพมอน2 คนไพมอน2 คนนี่ไพมอนซ้ายและไพมอนขวานะฮะแปลกดีโอเคปะออกจากทาวเวอร์ดีกว่าจะได้หายบั๊กจริงๆเสื้อผ้าขายาวไม่น่าจะแฝงตัวได้เลยใช่จริงเห็นด้วย เด่นซะขนาดนั้นเอาละทีนี้เราทำอะไรต่อนะครับก็มี Story Quest ที่เราทำได้อีก1 อันคือ Justice for Books Sake นะครับเป็น Story Quest ของซิงฉิวนี่เรามาดูอันนี้คือที่ยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมส่วนอันที่ Finish Complete ก็จะเพิ่มขึ้นมานี่เห็นไหมครับคือเพิ่ม Deluxe ขึ้นมา Racer Deluxe นะครับเดี๋ยวจะมีซิงฉิวอีกอันหนึ่งนะครับพวกนี้คือขึ้นมาตอนที่มันเสร็จแล้วนะไปเราไปทำ Story Quest ของซิงฉิวกันต่อดีกว่าแบบลุยกันเลยนะไม่รู้จะเก็บไปทำไมอันนี้นะครับได้คะแนน AR มาก็สำคัญนะครับ Bookworm Swordman Fabule Textile Chapter Act 1 นะครับ Justice for Book's Sake ไปหาวันเหวิน Book House ในลีเว่ปะเสร็จเควสของดีลุกไปแล้วครับมาต่อไปร้านหนังสือจริงๆการใช้เรซินก็ได้ AR นะการใช้เรซินก็ได้ AR หรือเราจะฟาร์ม AR จากการ Ham, where do you think you're going? We need to get back right away. นี่ไง get back right away เอ๊ะทำไมล่ะเดี๋ยวนะครับพี่ได้ขอดูแผนที่ก่อนเลไลน์มันให้ AR เท่าไหร่100นะครับดังนั้นถ้าอยากได้ 1,000 ก็ต้องลง10 ครั้งจริงๆเราใช้อันนี้ปั๊มก็ได้นะเรายังพอมีฟราจาเลซินแล้วการลงมันก็ได้ของไงมันก็ไม่ได้เสียเปล่าเดี๋ยวเรามาปั๊มตรงนี้อีกนะครับ20เรซินได้100 AR ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราต้องการ 1,000 เนี่ยเราก็ต้องลง10 ครั้งใช้200เรซินซึ่งเราก็มีแฟร์ใจเรซินอยู่พอสมควรป้าทำเควสนี้ซะก่อน Feel free to look around. There's no obligation to buy. We're looking for the Liyue volume of the Teyvat Travel Guide. Do you have it in stock? เราได้หนังสือTeyvat Travel Guide ของ Mondstadt จากลิซ่าแล้วเราก็มาหาเวอร์ชันของลีเว่นะฮะ Sorry, dear. We stopped stocking that a very long time ago. It just wasn't selling. Huh? But the Mondstadt volume was so interesting. Bummer.
The thing is, the author made it too personal, and the result wasn't really much of a guide. It barely sold any copies, and the few travelers that did buy it made complaints afterward. Well, that's a shame. The Mondstadt volume was a good read, even just as an adventurer's diary. The fact remains that I don't have it in stock. If you must read it, try your luck at Chang the Ninth's place. Chang the Ninth. Who's Chang the Ninth? A book collector who lives in Qingse village. Qingse. He's a complete grouch, but he will behave himself if the conversation is about books. He was a regular customer here back when he lived in Liyue Harbor, and I still send him the odd out-of-print book or two every now and then. Did somebody say out-of-print books? หูรองเท้าสวย มาแล้วครับ นายน้อยของเรา Is there a chance that Volume 6 of Legend of the Shattered Halberd is also in his collection? Apologies, my liege. Where are my manners? My name is Sing Cho, a humble literature enthusiast who happened to be passing by. ซิงชิวนะเขาบอกเลยซิงชิว Since you and I are both in search of lost books, what say we travel together to Mount Qingse and pay a visit to Chang the Ninth? My pleasure, fellow book lover. โอเค เราจะเดินทางไปหาเชงเดอร์ไนด้วยกันและเปิดเควสครับ Should we ask here if they have a copy of the Liyue volume of the Teyvat travel guide? It's super duper interesting. I've had my heart set on getting hold of a copy of Legend of the Shattered Halberd, Volume 6 for the longest time now. เขาตามหาหนังสือนะครับ I'd be willing to do whatever it takes to get my hands on that book. โอเคป่ะชิงเซอร์วิลเลจชิงเซอร์ไม่มีวาร์ปอันนี้ใกล้สุด อันนี้มันข้างล่างไม่ได้ แต่ก็ไหนๆมาแล้วก็ซะหน่อยเก็บแร่น็อกติลูคัสเจตแถวนี้เราไม่ได้เปิดวาร์ปเลยแฮะงั้นมาจากอันนี้แล้วกันเราต้องขึ้นด้านบนภูเขานะฮะอันนี้ Flaming Flower นะครับอย่างเมื่อกี้ใน Quest Deluxe เนี่ย Mist Flower ที่เราไม่ได้ไปออกไปเก็บเลยเพราะเรามีอยู่แล้วก็คืออันนี้ Mist Flower Corolla นะครับก็คือเกสรของมันที่เป็นดอกไม้น้ำแข็งนั่นแหละโอ้
I'll keep this close. กล่องก็ได้ AR นะได้20เควสรายวันเนี่ยคือช่วยเพิ่ม AR เร็วมากนะครับเควสรายวันจึงต้องทำนะปล่อยผ่านไม่ดีนะครับต้องขยันทำอันนี้ต้องทำปริศนางั้นเรายังไม่เปิดดันเจียนนี้เดี๋ยวจะไปเปิดเทเลพอร์ตI'll keep this close. Hup. Hup. โอ้โหขวาสูงมากได้ไหมลองปีนดูนะครับ โอ้สีแดงๆนี่อะไรนะสูงสุดๆอ๋อสูงบนนี้ก็คงมีพัซเซิลอะไรบางอย่างนะฮะซึ่งเรายังไม่ได้ทำนะมีดอกซินวาร์ปอยู่นั่นนั่นแหละหมู่บ้านชิงเซอร์ที่เรามาปะเทเลพอร์ตอยู่นั่นโอเคปะช่างเดินไฮ
ต้องปีนขึ้นไปอีกครับนี่ไงช่างเดินนาย The heavens are smiting me to smithereens. Uh-huh. And what do you want? Come on, spit it out. We've heard you've got tons of old books lying around, and we want to borrow the Liyue volume of the Teyvat travel guide. Huh. Don't get me started on the topic of my books. After the chasm was sealed off, the family mining business started going south. Then the Fatui started working to sabotage me. เขาอ่านว่า chasm นะครับ chasm. To pay off my debts, I had no choice but to pawn off my beloved book collection. Every last book. Do you have any idea what that means? Wrong. That was my life's work. I devoted my entire life to curating, collecting, caring for them. And now they're gone. Gone, I tell you. เขาต้องขายหนังสือที่สะสมมาเพื่อไปใช้หนี้นะฮะเพราะว่าเหมือง chasm มันปิด เขาก็เลยเครียด It's useless ranting and raving at you like this. All I can do is try to save enough Mora to buy them back. Unless you have other business here, I'm done talking to you. Goodbye. Off you go. Go on, go. Please tell me that you didn't pawn Volume 6 of Legend of the Shattered Halberd. Legend of the Shattered Halberd? There's a title I haven't heard in a long time. You have good taste, my boy. What? But we don't? That work was an epic-defining masterpiece. Granted, it was almost unknown at the time it was published, but over time it was the work that came to define the genre of martial arts novels and sparked a plethora of imitation works. Barely any copies of the first edition were ever printed. The later edition inexplicably went out of print, almost as soon as it was released. A shame, given what it allegedly added to the original story. Yes, that's right. How did I forget? The original edition's 6th volume of that work is so rare, I could never bring myself to pawn it no matter how much I needed the money. You mean you still have it? คุณยังมีมันอยู่ใช่ไหม Yes. It is my one and only remaining treasure. เป็นสิ่งเดียวที่ฉันยังเก็บไว้ Hey, Chang. นั่น You've got some nerve keeping me and my boss waiting like this. I need an answer. Will you sell the core lapis or not? I'm sure you don't need me to remind you that if you mess with Gentry Moutsai, you're messing with the Fatui. อ๋อเหมาทราย You again. But you know I can't afford to give a 70% discount on the price. I'd never be able to buy my collection back. That's your business. The question is, do you want your books or do you want food on your plate? Oh. Perhaps you'd like to take your books with you to an early grave. Oh. You... Whoa there, friend. Come on. This gentleman is either willing to make a deal or he's not. You can't force him to sell against his will. Just who do you think you are? Keep your nose out of other people's business. My liege, I am but one who comes to the aid of this gentleman in his moment of need. I am Xingqiu, disciple of the Guhua clan. Guhua clan? Did you hear this clown? He thinks he's a Guhua master in this day and age. Oh, there was me thinking the last granddads of Guhua had keeled over and died by now. Who were you supposed to be then, huh? Some sort of Guhua messiah? Justice is blind to our backgrounds, my friend. That just makes me someone trying to do the right thing. But you? The weasel who does the tiger's bidding may be less powerful than his master,
but he is no less guilty. Get a load of this guy. Just you wait. You'll be sorry you crossed me. And you, Chang, you're selling that core lapis whether you like it or not. Oh, how the wolves prey upon the fallen tiger. My days are numbered. So, just to come back to what we were talking about earlier, could I get a yay or nay about borrowing that book? Oh, what does it matter now? I can't expect anybody to care about me anymore. But since you did stick up for me, please just take this book and leave me in peace. เขายอมนะครับเขาแบบเอาไปเถอะแล้วก็ปล่อยฉันอยู่อย่างสงบ 3 long years I have waited for this day. Words cannot express my gratitude. I, Xingqiu, vow to repay this great act of generosity. All right, give it a rest. Just bring it back when you're finished. ให้ยืมอ่าน Sorry, but I'm not about to put my hopes in some self-professed Guhua disciple. Hey, where are you going? We've still got a job to do over here. ตามหาซิงฉิวนะครับน่าจะไปยืนอ่านหนังสือในหมู่บ้านแหละ โอ้โหกังหันเกาะไม่ได้นั่นไงซิงฉิวยืนอ่านหนังสือ So, you like reading, huh, Mr. 5-second hero? Oh, amazing! I never saw that coming. Hello? Xingqiu? Anybody in there? No wonder this book is so highly sought after. How can they bully poor old Chang the Ninth like this? Forcing him to sell his ore for dirt cheap? It's daylight robbery, pure and simple. เราต้องหาทางช่วยแชงเดอะไนน์นะ Don't forget me. I'm in too. Oh, so now you can hear what we're saying. The reason I borrowed this book is that it would be a real pity if Chang the Ninth ended up having to pawn it. ยืมหนังสือมาก่อนเพราะกลัวเขาจะขายมัน And I meant every word I said to Chang the Ninth. I will return his act of kindness. It is the just thing to do. I will be custodian of this book, and I will also help find a way to buy back the rest of his collection. ฉันจะหาทางช่วยเขา Of course I do. An initial plan anyway. I still need to work out the details. Give me a second to reflect. It shan't take but a moment. You're still here? What is this, a game to you? You think no one's really gonna get hurt? I gotta hand it to the โอ้มีฟาทุยมาด้วย What you lack in numbers and talent, you make up for in guts. Oh, I'm sorry. Did I say Goofball Clan? I meant Goohua Clan. That's what you goofballs call it, right? There's a saying that goes, the insect that shakes the oak tree ludicrously overestimates its ability. Quit quoting proverbs at me, you buffoon. Please leave this place. I will not tolerate an attempt to coerce an honest trader, especially when the one you seek to threaten is one to whom I owe a debt of gratitude. It's cute that you want to stick your neck out for Chang and all, but you picked the wrong time, you little punk. I brought the Fatui to back me up. A whole army of you and your little Guhua buddies wouldn't be able to help you now. I may be young, my liege, but the path I have chosen makes me no stranger to conflict. Why should I cower in the face of evil? Oh, great speech. But now it's time for you to learn your lesson. ซิงฉิวมาแล้วครับ Let it rain. The merrier. Windblade. บอกเลย Get out of here. Let me amuse myself a little. Time to act. ไปหลบอยู่ในนั้น No, my sword.
I thought that was just a regular pendant you were wearing, not a vision. วิชั่นเลยแหละ You won this round, but you better watch your back. This isn't over. Would it be too much to hope they've learned their lesson? Yes, though I try to avoid using it. I dislike the unfair advantage it gives me against my opponents. Though I long to restore Guhua to its former glory, it is no easy task. They've gone for now, but they'll be back looking to cause more trouble before long. I'll see to it that no harm comes to those who show me kindness. There is a just and unjust way to do business, and I will ensure the matter is resolved satisfactorily. It's not like the Fatui to pick sides in a business dispute, but the confident demeanor of their errand boy suggests there is substance to his words. There must be a deeper level of collusion at work here. He mentioned Gentry Mautai. I know this name. He has a stately residence in Liyue Harbor. Maybe the two of you could go and investigate. แบ่งกันไปสืบ That idea works, but what are you gonna do? Me? I have other things to look into. Let me see. Let us meet at Yujing Terrace in Liyue Harbor in a bit. เดี๋ยวเจอกันที่ยูจิงเทเรสแต่ว่าฉันขออ่านหนังสือก่อน You really have stuff to do? Are you sure you're not just using us as your errand runners? Wow, so that's how that turned out. This whole passage is just extraordinary. Ugh, this guy is so annoying. Paimon just wants to slap him right in his stupid face. ไปช่วยชางกันก่อนเถอะ Fine, but as per tradition, Paimon gets to pick an ugly nickname for him. ไพมอนจะตั้งชื่อเล่นที่ดูแย่ให้กับเขา From now on, he shall be known as Guhua Geek. จะเรียกซิงฉิวว่ากูหัวกีก เพราะว่าไพมอนรู้สึกว่าเขาไม่โอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ อยากพี่ได้ขอเสียบชาร์จโทรศัพท์แป๊บหนึ่งแป๊บนึงครับแบตจะหมดแล้วก็มาใช้อันนี้แทน I'm hungry. Let's hunt. โอเคมาไปต่อกันครับ สวัสดีแซมด้วยครับ สวัสดีจ้า เดี๋ยวนะ โอเคไปสืบที่เหมาไซเรสซิเดนต์นะครับซิงฉิวอ่านห You นั go งสือ first. No need to wait for me. อ่านห One นัง more สืออยู่ page and I'll go and stretch my legs. Just one last page. ปิดหนังสือไปแล้วนะฮะ ไปที่ลีเว่นี่ครับ โอเค อยู่ไหน เหมาไซ58 เมตร อ๋อ น่าจะอยู่ข้างบนนะฮะ
อยู่บนนั้นเหรออย่าละอยู่อีกด้านหนึ่งทำไงดีอ้อมทางนี้แล้วกันอยู่ด้านบนอาคารสีแดงมันก็อันนี้นี่หว่าทางนี้เหรอขึ้นไปยังไงยูจิงเทเรสเหรอไปจากข้างล่างก็ได้นะฮะให้เกมนำทางไปชักงงเบลอหน่อยนะครับไลฟ์นานแล้ววันนี้ไหน AR เป็นยังไง 4,001 นะครับตอนนี้ขาดอีก 1,000เราจะไปถึง AR 28ทำเควสเทพเจ้าได้เนี่ยข้างบนจริงด้วยนี่ไงนี่คือลูกน้อง Who goes there? เป็นพ่อค้ามาจากมอนสแตทแหละ Really? He didn't mention anything. The master's dealing with some urgent business today. All prior appointments have been canceled. Urgent business? What is it? The master's been working on a major business deal recently. He left early this morning to meet with a VIP client. So, where is he now? I'm sorry. The master is stressed that we must not disclose that information to just anyone. ห้ามบอก No, I mean yes, you are. I meant no offense. Please believe me. เราก็ต้องข่มขู่ครับ I'm sorry. Master's currently in business negotiations at Shinyue Kiosk. บอกมาแล้วอยู่ที่ซินยูคิออสนะครับก็คือภัตตาคารอาหารของฝั่งยูเอ I beg for your mercy, please. My master will show me no leniency if he finds out. Well, my master has much more important things to do than talking to rude guards like you. Luckily for you, your bad attitude will be the last thing on his mind when he's busy negotiating a big business deal with your boss. Thank you. May your business forever be blessed by the Lord of Geo. Okay. Nice work! Paimon never knew you were such a tough negotiator. Is that so? Now Paimon knows not to let your wily ways get the better of her in the future. Anyway, seems like the VIP client in question must be one of the Fatui. น่าจะใช่ In that case, let's get ourselves over to the Shinyue Kiosk. ไปที่ชินยัวคิออสกันชินยัวคิออส This business is booming at the Shinyue Kiosk. No one should notice if we blend in there. But either way, if we want to know what kind of shady business they're up to, we better be careful. เราใช้ทางลัดก็ได้นะฮะทางนี้นั่นแหละปั๊บอยู่นี่เองเหรอซินยัวคิออสร้านนี้ I understand. I do. Please do not worry. You have my word that the order will be completed as promised. ปาทุย The subordinate I sent was not quite so optimistic in his appraisal. Is somebody being uncooperative?
We just ran into a minor procurement problem, is all. We haven't managed to purchase the core lapis เนี่ย yet. เราเห็นกรอบที่เป็นกรอบแบบฟาทุยแล้วตรงกลางเป็นไอ้นี่นะอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่วิชั่นนะครับเนตรมานะครับสีแดง But it's nothing for you to worry about. If Chang the Ninth won't sell, I can buy from someone else. That would be most ideal. I remind you again that the Fatui care only about the result. We are willing to lend a certain degree of support to this transaction. But if it is not completed in time, you may suddenly find our goodwill comes at a price you cannot afford. I understand. I am indebted to you for your protection. You know I would not dream of disappointing you, don't you? We shall see when the time comes. Darn that old man Chang. So, Mr. Gentry Moutsai is colluding with the Fatui. Who knows if Gua Geek has made any progress? Should we go tell him? ๆไพมอนชอบตั้งชื่อให้ตัวละครนะดังนั้นการที่เราตั้งชื่อให้ตัวละครก็น่าจะต้องทำได้เพราะว่าไพมอนยังทำเลย อ่ะบอกซิงฉิวเกี่ยวกับแผนนะครับเขาบอกว่าจะไปเจอที่นี่นะครับยูจิงเทเรสเรามาจากตรงนั้นเราทำยังไงถึงจะกลับไปได้อย่างง่ายอ๋อนี่นอร์ทแลนด์แบงค์นะฮะYou had other things to look into, as if you're some sort of man of mystery, when actually all you meant was you wanted somewhere new to park your backside while you read your book. เล่าเรื่องให้ซิง I ฉิว guessed as much. Did you really guess, or are you just saying that to sound clever? The course of action we must take is now clear. To start with, please deliver this letter to the Feiyun Commerce Guild. They will know what to do. ให้ส่งจดหมายไปให้เฟยยุน My สมาคมการค้าเฟย For ยุน reasons that I cannot explain, I will be unable to join you. นี่ก็อีกคนนะเหมือนตอนดีลุกนะมีความลับเยอะไม่สามารถบอกได้นะและไปด้วยไม่ There's ได้ no need for you to read the contents of the letter. When the time comes. Ugh, this writing is super hard to read. Paimon can't make heads or tails of it. จริงๆคือแค่ลายมือซิงฉิวไม่ค่อยดี That's why I said there's no need for you to read it. The Feiyun Commerce Guild will have someone who can understand it. But why would you want to get them involved? They're one of the bigwig commerce guilds in Liyue. Why would they want to help us? Liyue. Since we got to Liyue, Paimon keeps hearing people mention it. Seems they oversee a lot of business that goes on around here. Having such big backing would be great and all, but are you sure they'd want to help? No need to worry about that. From what I know, they share my sense of chivalry. Once they have read the carefully reasoned and passionately argued case I put forth in this letter, they will certainly be moved to action. Gentry Moutsai must be taught a lesson he will never forget. This is something we cannot do on our own. Also, I do not wish for anyone else to know of my involvement in this. Why not? You're only doing this to try and help Chang the Ninth, right? To silently disappear at the matter's conclusion, concealing one's name and contribution. This is the chivalrous thing to do. To savor the memory is ample reward. Each droplet of kindness I receive, I am duty-bound to repay with a welling spring of gratitude. I seek neither praise nor reward. That sounds
very lovely. But be honest, you just want them to do it so you can carry on reading your book, don't you? Thank you in advance for delivering this letter to the Feiyun Commerce Guild. Someone from the guild should be able to receive you near Lioli Pavilion. Hey! Stop ignoring Paimon! ได้จดหมายมาเอาไปส่งให้สมาคมการค้าเฟยยุนนะซึ่งทางนั้น อ๋อจริงอยู่ทางนู้นนะแต่มา NPC มายืนทางนี้ Excuse us, we come bearing news of a matter requiring your assistance. It's all in this letter. เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง A letter? Oh, I see. This again. Oh, don't mind me. I was just speculating. Let me give this a read. Can we actually read this thing? Is it even written in the common tongue? Yes, the script is inimitable by the uninitiated. Honored guests, you must both be wary from your long journey. Please allow the Feiyun Commerce Guild to be your host for tonight. โอ้จะดูแลเราด้วย Please rest assured that the matter written about has been duly received. We just need some time to prepare. Please take a seat here in Lioli Pavilion, where you may enjoy some light refreshments while taking in the ocean view. Consider it a small token of our esteem. อ๋อเนี่ยครับบอกว่าให้ใช้เลียวลี่พาวิเลียนร้านอาหารฝั่งสายลี่นะ Yay! Tasty snacks! They're giving us the VIP treatment. Of course. We treat visitors with the utmost respect here at the Feiyun Commerce Guild. When honored guests grace us with their presence, far be it from us to shirk our duty to them. Please, this way. And Paimon thought we'd get kicked out or turned away at the door. Paimon didn't think Guhua Geek had so much clout. Thank you for your patience. With the amount of wealth and power Gentry Mountsai has, it will take more than a slap on the wrist to get through to him. For him to correct the error of his ways, he must feel for himself the same suffering he has inflicted on Chang the Ninth. Since Gentry Mountsai's business has to do with core lapis, we simply need to buy up all the stock there is in Liu. That will put him in a rather sticky situation. Deprived of the necessary raw materials, even the best craftsperson in Tevat would be unable to make their product. Great idea! That'll be sure to mess things up between him and the Fatui. But Liyue is huge. Is it really possible to buy up every last bit of core lapis in the harbor? With the timescale we are on, it is indeed a challenge. Hence, as stated in the letter, we must ask for your further cooperation in the matter. First, there are a number of vendors in the city you will need to buy from. I've marked their respective locations on your map. ให้เราไปช่วยด้วย There is also some unsold core lapis at the chasm. You will need to purchase that too. Finally, there is Chang the Ninth's batch. Alrighty, so 3 sellers in the city, another one at the chasm, and then Chang the Ninth. Roger that! Of course, we are not expecting you to cover the costs. Wow, so many Mora! With cash like this, Paimon could rent out Lioli Pavilion and eat there for a whole month! Well, this is not the first time we've had to do something like this. It's just par for the course now.
All you need to do is strike a deal. The Feiyun Commerce Guild will handle the transportation and other trifling matters. Once you have purchased all the core lapis, please proceed to the Feiyun Commerce Guild's warehouse, where you can see the rest of the plan unfold. เราต้องไปช่วยเหมาคอลาปิส This is some seriously solid work for a guy who lives in a fantasy world. Let's do this in the order the guy said. First the cellars in the city, then the chasm, and then last but not least, Chang the Ninth. โอเคไปซื้อ3ที่ครับต้องไปเหมาจากแชงด้วย59 เมตรอ่ะพ่อค้าใช่คนเดิมไหมนะที่เราไปทำเควสน่าจะใช่นะอ๋อโหลดอยู่ฮะเนี่ยดีเทลยังไม่มาดีเทลมาแล้ว Hi, anything I can do for you? You want all my core lapis? I've already agreed to several orders. That said, none are in writing. The buyers are being incredibly indecisive. Oh, it's for the Feiyun Commerce Guild? Seems business trends are about to change in Liyue. Oh, nothing. Just talking to myself. Come, let us sign a contract. Don't worry about my prior client. He hadn't made any down payments or anything. Quite common in the industry. Thank you for your patronage. We hope the Feiyun Commerce Guild will continue to do business with us. ได้แล้วหนึ่งนะครับต่อไปก็ต้องไปที่คาสเซิมแล้วก็ชางเดนายงั้นไปที่คาสเซิมอุ้ยทำไม2จุดอยู่ตรงนี้ล่ะอ๋อในเมืองมี3ล้านเหรอเป็นไปได้ในเมืองอาจจะมี3พ่อค้าปึ๊บพ่อค้าต่างชาติGood day, my friend. My apologies, but I'm out of stock at the moment. Please try again next time. Oh, I thought you were here to purchase Snezhnayan products. No, that I still have. Although I ship it all to factories in Snezhnaya. I don't do retail. Too much hassle, not enough return. Sorry. What? No. Give me a second to think. เราเหมาหมด All right, I'll do it. Just need you to sign for it. Clearly no shortage of cash flow in Liyue. ได้ละ2นะครับจากพ่อค้าชเนสนายาทีนี้น่าจะเป็นร้านค้าข้างล่างโบรายอีกแล้วโบรายก็มีคอลาปิสเหรอ Oi! Shh! Keep your voice down. All of it? Though my business may not seem so big, I should warn you that I can get what you need, both legitimately and not so legitimately. Best you give me an actual number. All of it would be far more than you actually want. Feiyun Commerce Guild? Well, why didn't you say so? เสียงเปลี่ยนเลย If it's for the Feiyun Commerce Guild, then sign on the dotted line, and I'll start getting things in order ดู right แล้วเขาแบบ away. ยินดีที่จะขายให้เฟยหยุนสมาคมการค้าเฟยหยุนแบบสุดๆเลยนะทุกคนเลยเอาละต่อไปไปซื้อที่คาซึมนี่ครับมานี่เปิดวาร์ปแล้วก็ค่อยไปคาซึมโอเคไปว้าไปไหนนะอยู่ล่างนิดนึงทางนั้นไป
นั่นเจอแล้วลิงจุยพาสได้จุดเทเลพอร์ตเพิ่มอีกจุดหนึ่งป่ะคาสเซิลนั่นเลยนะครับสุดขอบแมปเหมืองที่หลายคนรอคอยไม่เปิดสักทีนะฮะน่าจะเป็นเหมืองขนาดใหญ่ของลีเว่ที่อนาคตพี่เดว่าน่าจะเป็นแมปแบบอยู่ข้างในในถ้ำแล้วก็มีชั้นมีอะไรแบบเป็นเหมือนถ้ำมดอะไรอย่างนั้นป่ะที่แบบน่าจะเป็นเหมือนดันเจียนนะครับหรือเป็นรูนน่าจะสนุกนะครับซูเปอร์เหมืองแบบเชื่อมขยายคล้ายๆภูเขาน้ำแข็งของDragon Spire อะไรแบบนั้นหรือเปล่าคนขายอยู่นี่ครับเจอแล้ว Hello there. Are you in charge of the core lapis here? Aha, finally. I thought you might come. I hear the Feyun Commerce Guild has been buying up all the core lapis stock in Liyue Harbor. As it happens, I do have a batch of core lapis that hasn't been shipped yet. It's all yours, if you name the right price. ราคาเท่าไหร่ว่ามา The original buyer's price was already quite high, so... 7 ล้าน The best I can do is นี่คือโกงราคา 7 เลย million mora. Are you serious? We spent less than 100,000 more on the rest of Liyue's stock put together. I'm afraid it has to go to the highest bidder. I'm breaching an existing agreement by selling to you, so it has to be worth my while. Look, you have your problems to deal with and I have mine. You can take it or leave it. So if you're not buying, please leave me alone. All right. We'll pay, even if it is a ridiculous price. When we get back, we'll just have to tell the guild that we'll sell to this gentleman at 4 times the normal price in the future. Wait, surely there's no need for that. คู่กลับ Please, don't do this. It's not even your money. Why be so frugal with it? It might be the guild's money, but we'll have a tough time explaining to our boss why we spent so much in one go. If he asks, all we can do is mention your name and say you gouged us over the price. I understand. I'm sorry, please. I don't want any trouble with the guild. นี่เขาก็ไม่อยากมีปัญหากับกิลเฟยหยุนนะ There's just one other thing, though. There's been an issue with the delivery of this batch. Several carts were ambushed by hilly churls. I don't know where exactly, but if I can't retrieve the goods, I can't sell them to you either. ต้องให้เราไปช่วยอีก So maybe you could go and look for the carts? There should be 5 of them in total. If you can find them all and tell me where they are, I'll sign the contract right away. ราคาตลาดไหม Oh, yes, of course. I mean, I do hope to carry on doing business in Liyue in the future. โอเคไม่โกงราคาแล้วนะ That's that then. Well, no time to lose. Come on. ไปลุยช่วยหาเป็นอะไรรถขนส่งแร่5 จุดนะครับแล้วก็บอกว่ามีฮิเลเชลไปวุ่นวายอยู่ต้องไปเคลียร์นะที่นี่แร่เยอะนะครับนั่นไงนั่นคันหนึ่งใช่ไหมออลาปิส Let Paimon see. Yep, that's it. ดึงแล้วนั่นตรงนั้นอีกคันหนึ่งอุ๊ยมีวิวพอยต์ด้วยอยากเซฟวิวสวยงาม Beyond the Castle แตกเลยครับโอ้ Another one down. 2
นั่น3ใช่ไหมใช่ป่าวะนั่นThat's it, all right. That's a big old stash of core lapis. Yeah. ไม่ใช่อันนี้มันไม่เกี่ยวอันนั้นแหละตามมาไหมตามมาด้วย No escape. Don't get frostbite. Get back! Windblade. Okay. Oh yeah, we found it. Check out all that core lapis. Make a note of the location. We'll send the Fayum Commerce Guild to collect it later. ต้องมีอีกจุดนึงอยู่ไหนนะน่าจะอยู่ขอบนี่เราวิ่งขอบแอเรียนะฮะอันนี้ก็ไปแล้วนี่อยู่นี่ Here we go. Loads of core lapis here. Quick, make a note of the location. โอเคครบ That guy said there were 5 carts in total, so that should be all of them. Let's get back. This has all been quite exhausting for poor little Paimon. He definitely owes Paimon some snacks. Here, we've made a note of the cart's locations. All 5 of them. Can you sell us the core lapis now? Oh, wonderful. Thank you both. Yes, let's make this official. I also hope you could put in a good word with your boss for me. Done and dusted. Yeah! We make a great team, don't we? Now for the final stop on our core lapis crawl. To Chang the Ninth's place. ไปแชงเดอะไนน์ไปหาแชง Calm before the storm ชื่อเควสเงียบสงบก่อนพายุจะมา
Just who I was hoping to see. I was just thinking to myself, Gentry mouth-sized thugs have been mysteriously absent for a while now. You wouldn't know anything about that, would you? Oh, don't worry. You won't be hearing from them again. Oh? What happened? Huh? Oh, I see now. You're in this trade too. So you're trying to beat him to the post, eh? Appearances can be deceiving, that's for sure. But I don't care who you are. A discount of 70% is simply impossible. The maximum I can do is 40% off, and even then I'm only breaking even. No need. We'll take it at the market rate. You mean you're not trying to force the price down? What's going on? Have I died and gone to heaven? I can't believe it. I will make a profit on this batch after all. But Gentry mouth-sized thugs could still come back after I've sold it. If Paimon told you they're not gonna bother you again, then you'd better believe they're not gonna bother you again. Huh. Okay then. My situation can hardly get worse from here in any case. But tell me, what on earth do you plan to do with so much core lapis? Actually, it's for a commission. Can't go into too much detail. Thank you. Thank you a million times over. I really don't know what to say. Good people always get what's coming to them in the end. And so will the nasty people. Anyway, let's get going, because apparently we have a show to watch at the Feiyun Commerce Guild's warehouse. เราต้องกลับไปที่เฟยหยุนนะครับ Calm before the storm ไปเฟยหยุนกิลแวร์เฮาส์กับลีเย่วันนี้เควสอย่างเดือดนะฮะเยอะมากอ๋อแวร์เฮาส์อยู่ใกล้ๆเหรอแวร์เฮาส์อยู่ไหนไม่ใช่อยู่นี่โอเคงั้นวาร์ปมานี่ก่อนเราไปเปิดเทเลพอร์ตที่อีกภูเขาหนึ่งดีไหมใกล้เทเลพอร์ตน่าจะเขานั้นนะไปมาเปิดเทเลพอร์ตกันอยู่นี่โอเคไปต่อครับที่นี่คือที่เก็บของนะครับคลังสินค้าของสมาคมเฟยยุนแล้วนั่นก็คือวัดเพอร์วาซีฟหรือเปล่าเนี่ยใช่แน่เลยอยู่ใกล้กันนะฮะนี่ไงซิงชื่อนี่ The final act in this drama would not be complete without you two here as audience. You better believe it. We're the ones who've been doing all the work. What exactly have you been doing all this time? Well, naturally, I used the time to immerse myself completely in Legend of the Shattered Halberd.
I managed to finish the book off, and I enjoyed every minute of it. เพราะว่าอาจจะต้องคืนหนังสือชางหรือเปล่าก็เลยถึงรีบอ่านคิดว่านะครับ Divine halberd and ominous sword, Mir and Wei Yang. The way the story develops across the first 5 volumes, nothing short of exemplary. But the 6th volume? Words fail me. How blessed we are to have such an author grace our world with such works. And this is related to Gentry Meltsai how? It's not. But when something surpasses expectations to such a degree, one must show one's appreciation. And it is thanks to your help that everything will play out just as I had foreseen. Why does Paimon have to be the only one who doesn't get what's going on? No fair. So go on then, tell me, what are we doing here? And what's this big dramatic showdown thing that's supposed to happen? Think about it. Gentry Meltsai goes searching for core lapis all over Liyue Harbor, and he doesn't find a single piece. He panics. Without the goods, he can't fulfill his contract. And if he can't fulfill his contract, he can't stay in good standing with the Fatui. He hears a rumor that the Feiyun Commerce Guild is the culprit. Panic turns to disbelief. Gentry Meltsai is a hugely powerful figure in the business world. Never has anyone dared to target him like this. So regardless of whether it is revenge or a swift resolution that he seeks, he is certain to... So it was you! You were the one sticking your necks out for Chang the Ninth! Speak of the devil. I went everywhere trying to find someone selling core lapis before I realized the Feiyun Commerce Guild had been on an acquisition spree. Core lapis is hardly a rare mineral, and yet suddenly the stocks dry up, just like that. Explain yourselves. What is the meaning of this persecution? We are not persecuting you, but protecting another, one to whom I am indebted. Upon witnessing an injustice, it is a perfectly normal response to rush to the aid of he who has been wronged. Was it not one of your own men who said, "This isn't over"? You clearly don't know what's good for you. I won't beat around the bush. Master, if you please, seize their core lapis. แหมจะใช้กำลังเหรอ ปาคุยไฟจะมาสู้เราได้ยังไง ปาคุยยังไม่ออกมา You're open. Time to act. A minor setback. Dodge this. What's the hurry? Cool it. No one escapes my sights. Dodge this. แน่วาร์ปนักเหรอ Let me weave you a verse. Rain outlines your face. Cool it. This moment will be frozen in time.ไปซะแล้ว Impressive. You are no commoners. To continue this fight would be to incur greater losses than I can accept. Their strength is almost spent. Finish them off. The core lapis is almost within our grasp. Might I remind you that the Fatui's relationship with you extends to business matters only? I did not lend you my men to have them stir up trouble at your beck and call. What are you saying? Master, everything I did with only one thing in mind. To complete the order. Then figure it out by yourself. Don't go. Wait! Master, wait! My lord, what are you doing here? Are you hurt? Thanks to this valiant young woman, I am unscathed. My lord? You are the heir of the Feiyun Commerce Guild? Indeed, my liege. I am Xing Chou, disciple of the Guhua clan and second son of the Feiyun Commerce Guild manager, and I make no secret of it.
ของผู้จัดการสมาคมการค้าเฟยหยุน Drats! I've been played like a fiddle. Gentry Moutsai. Coercion and intimidation are hardly the attributes of a respectable businessman. The problems that your business practices have created, I have sought to resolve through mine. I shudder to think what the Fatui will do with you if you fail to provide their core lapis. You meddling swine. Well, go on. Tell me, what will you sell it for? Since you asked Chang the Ninth for a discount of 70%, let's fight fire with fire, shall we? 3 times the market rate sounds fair, no? How dare you subject me to such viciousness? This is a malicious and calculated attempt to run me into the ground. Deep breaths now. This is a simple decision. Will you buy or not? Fine. Have it your way. I'll find the money somehow. Happy now? On behalf of the Feiyun Commerce Guild, I thank you for your business and hope you will continue to do business with us in future. You? Funny speaking, book reading, guhua geeking Xingqiu are the heir of the Feiyun Commerce Guild? So that massive stash of Mora you let us burn through in a day? That was from your private vault? 'Twas but a paltry sum. I got to make a very sound investment while putting Gentry Moutsai in his place. A classic 2 birds, 1 stone situation. 2 birds 1 stone นะครับก็จะเป็นคำที่เราใช้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวก็จะเป็นอันเดียวกันหิน1ก้อนนก2ตัวอะไรอย่างนี้นะครับก็คือได้ผลประโยชน์2อย่างจากการกระทำ1สิ่ง You're too kind. You have valor in your heart, and that is worthy of admiration. Yikes! Paimon's been calling you guhua geek this whole time. Paimon read in one of these martial artist novels that when rich heirs like you get angry at someone, you have their arms and legs chopped off. โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกไพมอน Paimon's toast and sorry, very sorry. Please don't hurt Paimon. Calm down. Since you can fly, you hardly need your legs anyway. Save me! This is not a drill. Repeat, this is not a drill. เขาแค่ล้อเล่นนะไพมอน Jokes aside, I have the 2 of you to thank for this successful resolution. Really, you were a huge help. Meanwhile, Legend of the Shattered Halberd was positively riveting. Much obliged if you could return it to Chang the Ninth for นี่ me. ไงเขาจะคืนหนังสือ I did nothing, and hence deserve none of his gratitude. The 2 of you, meanwhile, though strangers to the circumstances, stepped in and saved the day. เป็นฮีโร่ที่ไม่อยากจะออกหน้า To have made such valiant and chivalrous friends is more than enough for me, my liege. My lord, forgive the intrusion. It's about your father. Please inform my father thusly. I have averted a disaster and earned a sizable sum of money in the process. Might this meritorious act compensate for my prior transgressions and earn me a few more days of freedom, perchance? Legend of the Shattered Halberd speaks of a domain that I should very much like to investigate. For all your clever long words, the fact is you're just a lazy bones who doesn't want to work. ไพมอนไม่กลัวแล้วเหรอ What if I told you that a reward awaits you at Chang the Ninth's palace, and not just his gratitude? A reward? Well, that sweetens the deal somewhat. It seems whatever I say, there's no persuading you to stay. Oh, I didn't realize you weren't aware. Thank you in advance for returning the book for me. I will take my leave now. May we meet again, fellow merchants. นี่ครับหนังสือเราเอาหนังสือไปคืนกับชางเดนายให้กับซิงฉิวนะซิงฉิวเขาไม่อยากจะออกหน้านะไม่อยากจะปรากฏตัวว่ามาช่วยนี่ก็จะเป็นเควส Story Quest ของซิงฉิวเห็นไหมครับว่า Story Quest เนี่ยมันก็มีความยาวไม่เท่าเควสเทพเจ้า Archon Quest นะครับแต่มันก็มีเรื่องราวของมันนะเรียกว่าใช้เวลาเรากันไปไม่น้อยเลยทีเดียวเหนื่อยเหมือนกันนะกับการรันเควสวันนี้แบบรัวๆไปเลยไม่ได้เก็บของอะไรเลยนะครับค่า AR ก็ยังเฮ้ย
ขาดอีกแค่200ครับมีความเป็นไปได้ว่าเราจะไปถึง AR 28ละเห็นไหมครับการทำเควสเนี่ยมันช่วยให้ค่าประสบการณ์ Adventure Rank ได้ดีจริงๆดีสุดๆก็คือเควสรายวันครับคอมมิชชั่นส่วนพวกเควสเนื้อเรื่องเนี่ยเควสเทพเจ้าก็จะเยอะนะครับเควสสตอรี่เควสก็น่าจะมีบ้างนะครับบางอันเยอะบางอันน้อยนะจากที่พี่เดชสังเกต Finally, you're back. This morning, the pawnbroker showed up and gave me back my entire collection. I'm positive that you must have been behind this once again. Thank you. Thank you from the bottom of my heart. Please don't say that. You have no idea how much this means to me. The Chang family was a prestigious household in Liyue back in the day. Unfortunately, after I took over the family's affairs as heir, a series of business setbacks devoured our fortune. Since then, I've saved for years, hoping to restore the house to its former glory. In the end, everything was riding on this Corlapis deal. Were it not for you, this barren wasteland in the mountains would have become my final resting place. Wow, that's the second heir we've met in this town. I'm sorry, what? Nothing? Oh, here's your book back. ช่างเดอะไนน์เขาก็เป็นทายาทของตระกูลอะไรที่เคยแบบร่ำรวยในหลี่เย่อะไรประมาณนี้นะครับเข้าใจว่าหรือไม่ก็มีธุรกิจการค้าบางอย่างอยู่ในหลี่เย่นะครับเช่นกันไพมอนก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เป็นทายาทคนที่2ที่เจอแฮะ Wonderful. Legend of the Shattered Halberd. I was beginning to think that Guhua rascal had swindled me. Do people really look down on the Guhua clan so much? Actually, the art is centuries old and was once held in high esteem. But now it has faded beyond recognition. กูหัวแคลนเนี่ยโดนแบบดูถูกดูแคลนหรือว่าเป็นศิลปะดาบที่หายไปในเรื่องนะครับซึ่งซิงฉิวนี่แหละจะเป็นผู้รื้อฟื้นแล้วก็เขาก็ตอนเขาใช้ท่าไม้ตายก็จะพูดเรื่องกูหัวออกมาด้วยก็นั่นแหละซิงฉิวนะเป็นตัวแทนได้ To instigate a revival, you need to inject some fresh blood, but it's hard to attract budding young talent to a dying art. And so it becomes a vicious cycle. In any case, Guhua kids these days. Take that young rascal Xingqiu, for instance. For all his talk about repaying kindness with kindness and whatnot, what has he done to show for it? You're the ones who've displayed a genuine sense of responsibility. What does it matter? Anyway, you wanted the Liyue volume of the Teyvat Travel Guide, didn't you? I'll fetch it for you. เย้ไพมอนได้ไกด์แล้ว It's yours to keep. In addition, here is but a small token of appreciation for your huge generosity. My ore is sold, and my treasured books have returned. I can't believe it. What? Strange bookmark มีที่ขั้นหนังสือแปลกๆอะไรอ่ะ What was that? Paimon saw something fall out. Oh, nothing. เหมือน CG of Permission เลยฮะ That little rascal surely isn't. อ๋อหมายถึงเขาเห็นจากที่ขั้นหนังสือแล้วเขาก็เพราะว่าซิงฉิวอาจจะไม่ได้เอาที่ขั้นหนังสือออกไปเป็นของเขาอะไรเงี้ยนะโอเคจบเควสนะครับ Now I can get back everything I lost. และ AR เลื่อนขึ้นเป็น28แล้วนะครับและเควสเทพเจ้าของหลี่เย่ Chapter 1 Act 3 A New Star Approach นะดาวดวงใหม่ดาวดวงใหม่เข้ามาเนี่ย The Floating Palace ก็เปิดแล้วทำได้แล้วด้วยเอาสิไม่น่าเชื่อเลยนะ AR เรามา28จริงๆแล้วนะครับและในที่สุดครับเราก็ประสบความสำเร็จไปนอนแล้วนะโอเคฝันดีนะครับเรขอบคุณนะครับในที่สุดเมื่อเรามาถึง AR 28นะครับลุยกันมาอย่างหนักเราก็เนี่ยครับได้เห็นอีเวนต์แล้วนะครับที่มีเวลาเหลืออีก10วัน3ชั่วโมงนะครับก็คือ Fleeting Colors in Flight นะครับ Complete the Fawn Farewell Quest to Unlock Fawn Farewell
ก็คืออันนี้ครับ The Crane Return on the Wind Complete Rite of Parting to Unlock แล้วก็ Teapot to Call นี่ครับระบบการน้ำชา Complete a New Style Approach ก็คือต้องทำเควสเทพเจ้า a New Style Approach คือ Chapter 1 Act 3เนี่ยก่อนแล้วจะมาการน้ำชา แล้วก็ The Crane เนี่ยว่าไงอันนี้คือ Complete Rite of Parting Rite of Parting ก็อาจจะเป็นส่วนของเควสเทพเจ้าของหลี่เว่นะครับน่าอยู่ใน Chapter 3นั่นแหละแล้วก็ค่อยมาอันนี้ Fond Farewell น่าจะอันนี้หรือเปล่าพี่คิดว่ามันน่าจะต่อกันอะเพราะ Fleeting Colors in Flight เนี่ยมันจะต้องทำเควสของน่าจะต้องทำของเชิญเหอหรือก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันมาแล้วนะครับแต่มันยังไม่ปลดนะครับเนี่ยมันก็จะบอกเงื่อนไขว่าต้องทำอะไรก่อนนะโอเคเนี่ยครับจะใช้ทำได้ยังไงจะต้อง AR 28เห็นไหมครับแล้วก็ทำ a new style approach to begin the crane return on the wind finish this quest to take part in fleeting colors in flight ก็คือนี่แหละครับต้องทำเทพเจ้า chapter 1 act 3ได้การน้ำชาทำเควสเชิญเหอแล้วก็มาทำอันนี้นี่นะครับภายในเวลาที่เหลือเรายังมีโอกาสที่จะลุยมันนะครับโอเคทีนี้ก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับพี่เดชจะกลับไปสเตชันอยู่ที่หลี่เว่ที่เติร์ดราวน็อกเอาท์ไปรับเนี่ยครับ AR reward เราจะอยู่หลี่เว่แล้วกันนะไปรับ AR reward ที่แคทเธอรีนนะครับวันนี้ลุยเนื้อเรื่อง Quest Story Quest นี่คือทำเกลี้ยงแล้วนะไม่ค้างแล้วนะครับหลังจากเก็บกันมานานคือจริงๆไม่ได้เก็บหรอกไม่มีเวลาทำนะครับ28เนี่ยมันเป็นไม่ใช่28สิ Quest ของซิงฉิวมันเป็นตัวที่ให้เรามาแบบต่อมาหา Quest เทพเจ้านี้จริงๆเพราะว่าเราจะได้มีค่า AR ประสบการณ์จาก Quest ของซิงฉิวนะครับก็คือเกมดูดีไซน์มาแบบนั้นไม่ให้ผู้เล่นแบบติดนานเกินแล้วไปต่อเรื่องไม่ได้AR 28ได้พิมโมเจมนะครับแล้วก็ได้หินอัพตัวละครทีนี้ไหนลองดูสถานะของตู้สิเฮ้ยกดได้อีก2ครั้งเลยไปกดกันครับม่วงครับมาดูว่าจะได้อาวุธ4ดาวหรือตัวละครซิงฉิวทำเควสซิงฉิวไปก็ได้ซิงฉิวมานะครับโอเคซิงฉิวมาสู่ ID นี้แล้วนะครับนายน้อยเก่งมากธาตุน้ำดาบเล็กเป็นตัวซับ DPS ที่เก่งนะครับมาแล้วนะครับอีกเม็ดนะครับเกลือไปน้องเดย์บอกว่าแค่เพชรเฉินเหอใช้ AR มากกว่า28หรือเปล่าครับถึงจะทำได้พี่เดชว่าไม่ครับในช่วงกิจกรรมเนี่ยพี่เดชว่าเขาจะลดให้มันคือถ้ามันใช้มากกว่าเขาก็จะลดให้เดี๋ยวเราไปดูได้เราไปดูที่ eligibility ครับตรงนี้ the crane return on the wind แล้วก็มาดูตรงนี้มีไหมมีบอกไหมเนี่ย complete rite of parting พี่เดชว่าทำได้เพราะถ้าไม่ได้เนี่ยเขาจะบอกจริงๆในประกาศอัปเดตก็มีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูนะครับโอ้ได้เทพนะ ก็ฟลุกนะครับพอทำเควสซิงฉิวแล้วก็ได้ซิงฉิวมาก็เป็นเรื่องดีครับน่ายินดีนี่มาแล้วครับนิวตัวละครตัวที่10ของพี่เดชนะครับซึ่งตัวกาชาที่เปิดได้ก็จะมีตั้งแต่เรเซอร์หนิงกวงเปยโตหยันเฟยแล้วก็ซิงฉิวดังนั้นนี่ก็คือ5ตัวละที่ไม่ใช่ตัวแจกนะครับตัวที่เกมแจกอีก2ตัวที่ยังไม่มาก็คือเซียงหลิงยังไม่ได้ลงอบิสแล้วก็โนเอลที่เรายังไม่เปิดตู้การันตีโนเอลนะครับเก็บไว้งั้นแหละพี่เดชเชื่อว่าพี่เดชจะได้โนเอลจากวิธีอื่นนะครับตู้นั้นเนี่ยเก็บไว้เล่นๆก็ได้นะไม่รู้ทำไมเก็บไว้อย่างนั้นแหละนะครับก็ได้ซิงฉิวมาโอเคเดี๋ยวสตรีมนี้พี่เดชจะเบรกก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมารันเควสเทพเจ้า Chapter 1 Act 3 กันต่อนะครับจะไปเบรกสักหน่อยโอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แวะเข้ามาทักทายกันแล้วก็ชมกันมานะครับรวมทั้งคนที่อยู่กันมาถึงตอนนี้นะครับอย่างน้องเรนะครับแซมก็เข้ามาทักทายนะครับแคปคุงนะแล้วก็ทุกๆคนขอบคุณมากเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ